benderfynol i gyrraedd y bel. Ond Simpson ddim nag oedd. Ond mae'n mynd i ddigwydd lawr o dde yna. Mae Arsan yn mynd i greu 2 yn erbyn 1. Os na, ydy Sean Bradley mynd i ddilyn o'n ôl. Cofio beth rhaid fi ddeud ydy, di Sean Bradley ddim yn chwarae fel asgellwr heddiw. Mae'n chwarae mwy fel blaenwr efo Jamie Brees, y ddau yn nhw. Felly mae rhai fo'n dal i fynd â draws i wneud y gwaith yna. Y bel a Thomas. Ac yn gwahodd Bradley i fynd ar rediad ar profiadol. Ashton, captain y ymwelwyr ni ffenio. Dim ond Clark yn casglu. Tu mewn i Clark. Mae Ryan Williams. A fo. Ac Cliff Jones sy'n chwarae nghanol yr amddiffyn heno. Ie, dim lot o gyfymdra yna, ond mae'r ddau yn amddiffynwyr da sy'n hoffi amddiffyn, fel dwi'n deud, licio cymryd cyfrifoldeb, nid nhw'n marcio i dynion. Mae rhaid nhw peidio fod rydyn o gwmpas Jamie Brees, mae o'n di droi. Ramsey. A mae'n deud rhywbeth am yr Ionawr ar y chwefr oedd wedi gael. Dyma am nosweithio hyfrytad oedd wedi gael i wylio pêl-droed o ddiwedd am hwnna. Gwych gan Ramsey, Haworth gafodd y cyfle. Ac yn y diwedd mae'r gic yn cael ei hildio. Nawr te, Malcolm Allen fel blaenwr, sy'n chi disgwyl sgorio honno, ond am arbediad gan Ramsey. Ia, mae rhaid fi ddeud clod i'r dyn yma. Wyth lechan lan yn barod tymor hyn, ond sut mae o'n aros ar ei draed, neud un y fawr. Da ni'n gofio Michael nid oes dalwm. Just y seren na. Just i ddwylo fo, i goesa fo, i gorffo, i stopio'r bel. Am gyfau Haworth yma na, herwydd mae o di curo y trap cam sefyll, mae o flaen, rhyw lathan o flaen no Edwards. Fo, illa diffyg profiad y chwarae fel amddiffynwr, gadael o fynd, ond o'n methu dynnu fo lawr sy'n gicio'r swatyn. Mae rhaid chdi just cadw i lawr, de, a just mynd ar dros y gol i agor y gornel arall, a just pasio efo trap. Si fe, trall ar ei droed ar ei draws ei gornel. Mae'r Derwyddon di cholli hi. Neu'n hytrach, mae Caernarfon di hennill hi yng nghanol y cae. Baciad ar Thomas. A mae rhaid bod Simpson o'r carden felen yndi. Neu ydy'n gynnar yn y gêm i ddefnyddio strydau bod o'n heiddi melyn am honna doedd. Mae yn oherwydd, mae o'n i dynnu fo lawr. Does a ddim cyfla gwbl i gyro'r bel, mae hwnna'n reckless go iawn dydi, a ti'n edrych ar Darren, mae o'n jyst gwad i'r dacl mae ddod i fewn am safle rwan. Dwi'n neud y Craig ddim ar y cae cofio, ond dal i fod. Darren ei hun, dwi'n siŵr, nid trio cymryd hon efo, dydau... Ydy o'n ei agos, Siwn? Na, dydw i'n meddwl, oedd hwnna yn olygfa reit gyfarwydd, gweld Darren yr rhedeg reit o'n ganol yr amddiffyn. Rhywbeth yn ni'n gweld llawer i waith gyda Darren Thomas i drad gyda'r fel. Thomas, 7 o goliau eisoes y tymor yma. A mae pawb yn cael ei trwyllo. Brees gafodd yr ergyd yn y diwedd. Ia, sal. Wastraff i fi bach doedd. Oedd o'n meddwl oedd y wal yn mynd i neidio, dwi'n meddwl, dyna pam nath o gadw i'n isel. Ond sa well y Darren oherwydd yr hediad bod yn positif, mae o'n i feddwl fydd o illa yn edrych am sgorio fel y dyn yma, wrth gwrs, ymwysodwr dio. Ond dwi'n siŵr bydd o ddim yn cyfynd y nesaf. Ie, mynd am pŵer nath, ynddo fe, fel ti'n gweud, mas yn edrych falle bod y mir yn mynd i codi a edrych, ond... Dwi'n gweld y sgil yna gan Jamie Brees i godi'r bel dros y wal i fod i gornel. Na, fi'n cytuno gyda, byddwn ni wedi gweld Darren ar y bel. Yn ywedig yn mae fe creodd y cyfle. Fel ne mae'n gweithio, ie? Mae'n debyg. Williams, fyniad Bradley, ac unwaith eto. Ashton yn gwneud. Be mae Ashton wastad bron iawn yn ei wneud ennill y bel yn yr awyr. Just y sydyn iawn ta, just y sharp yma, y Derwyddon Cef yn dod Ashton sy'n am brofiad ganddo fo, cyn chwarae Wrexham wrth gwrs am ddynyddodd, cyn Derwyddon Cef. Ond maen nhw fo 4 yn y Cef, na wedyn 5 ar draws ganol cae pan maen nhw'n amddiffyn. Ond wedyn mae Steph Edwards a Haworth lawr y chwith ar dde yr esgyll yn mynd i ymosod a trio wneud beth a ddigwydd. Enwedig rwan maen nhw un ar ei hôl i, a fe Jamie Reid yn arwain y llinell flaen iddyn nhw. Brees. Dau ni wylio fo. Alla gael y bel yn ôl na all. Ac mae'n edrych fel dyn ar berwyl, mae hynny'n sicr.
Ia, mae gen nhw ofni gyflym trafo, mae yna yn sicr. Ond mae Jamie'n un o heini, mae eisiau dal y bel i fyny a rhoi tir i fi. Dwi'n mynd ddyn fel Darren sy'n efo mynd o gwmpas pobl. Mae o'n licio y bel o'i flaen o, lle mae'r gol yna, ia ergyd, ne, dal y bel i fyny a rhoi tir i rywun. Mae'n dweud gwell o'r diffyg parch, ond mae pob yn dall beth dwi'n feddwl. Yn nghanol y cae mae Simpson. Parau'n cael ei dynnu nôl. A mi fydd Sean Edley. Dybiau i yn fodlon. Gath o lwc ar ei gôl. Wel, yn sicr ddim efo'r gôl ei hun. Oedd crawd wedi geid yn gampus. Yma'r cwestiwn ydych chi'n meddwl Malcolm bod na gyda Gornel. Ond iawn, nath just y bel neu fi cyfeiriad efo Jones yn gael ewin i'r bel. Oedd am angen, oedd y bel mynd heibio'r postyn. Ond oedd o'n yn i'w bod yna ar y pryd. Sean Edley wrth i bod unrhyw reolwg dwi'n meddwl ar dechrau gêm ar ôl 12 munud yn yr 8 ola, Cwpan Cymru. Arson. Hwna'n bel dda! Ac o'r Reid ddim yn cam sefyll. Oedd o ddim yn cam sefyll, nath e edrych. A mae'r dyn i fi sy'n edrych fatha Gwero wedi gwneud be fydde Gwero o bosib ddim wedi wneud, methu cyfle da. Lliwio i wall, cofio ma Gwero. Ond ti'n edrych yma'n hyn ar y pleniad gyntaf. Dwi'n meddwl a pizza yna yn ei chanol i, ond mae hwnna'n gyfa gwych. Mae ar dan ar funud, mae'n sgorio goliau. Di'r es pan oedd i cyrraedd y Derwyddon. A ti yn disgwyl y safon wedi greu dros y blynyddoedd iddo fo sgorio hwnna. Ti'n angen neud llawer mewn ganol y gol. Wel, di mynd am y gornel. Sam angen mynd am y gornel, just neu cysylltiad, canolbwyntio, a wedyn just cadw i lawr, a mae'n mewn. Di hangfa. Mae gennau ddau fan hyn sydd wedi arfer sgorio goliau. Mae yna ddau gyfle da wedi cael ei methu. Yn sicr, dwi'n cytuno gyda Malcs yn yr un cyntaf. Mae Ramsey yn ei mor dda i sefyll lan i'r threat o'r gol. Felly, Ramsey yn ein arbennig fan'na, ond mae Reid, oedd y cyfle yna yn cyfle wych iddo fe. Dyn ni wedi gweld e'n claddu siw gymryd o'r hyn yn ystod i yrfa. A hynny yw i ddyn sy'n sgorio fel mae o'n sgorio, ynddo? Ti'n mynd gallaw'r amser i feddwl, a mae'n well fel a weithiau fel blaenwr. Smith. A rhywsyd mae Smith yn dal i fynd. Ac yn y diwedd, mi oedd sylw Cartwright yn ormod iddo fo. Ond mae hwn wedi cael dechrau da i'r gêm. Mae o mor allweddol i ffordd mae Caernarfon yn chwarae enwedig yn y diamont yma. Mae crawd ar ei gwrnapus eistedd fan yna, Niffin. Wedyn mae rhyw ro bach rydd os ti isio i Leo Smith, Gareth Evans, Darren Thomas, ond os dyn nhw yn amddiffyn, maen nhw gyd y syrtio nhw fel 4 yn gael cael. O flaen yr amddiffyn. Sy'n nhw rhyw 2 banc o 4 sy'n anodd torri lawr, ond mae Derwyddon wedi gwneud 2 waith yn barod â cyfleoedd campus. Maen nhw wedi mateb yn dda ers mynd ar ei holi. Wel, mi dyla nhw fod yn gyfartal la. Yn y cyfle cyntaf yna, ti di sôn yn barod. Mae'r di ddim yn apus efo'r cyfleon. Mae Derwyddon yn cael ar y funud gormod o fylcha i chwaraewyr ddod drwodd. Ond beth dwi'n fel efo'r cyfle cyntaf yna, mae hynna'n gêm bach seicolegol efo Howard, dwi'n meddwl, a'r golwr, dydy. Mae o yn gorfod disgwyl i Ramsey disgyn i falle gyntaf, nes yn mynd y bel oddi wrth y llinell syth na i agor y gornel arall, lle mae'r golwr yn symud efo chdi. Pendiad i Lwybr Ffo. A Ffo di bod yn chwarae yn nes at Reid yn y llinell flaen yn agor pobl wedi ddarogan falle, pobl di disgwyl i weld o'n chwarae fwy llydan. Ac yn sicr mae'r Derwyddon wedi setlo mewn i'r gêm ar ôl yr ergyd gynnar yna. Wel, maen nhw'n cael gwell meddiant. Mae'n rhaid i Caernarfon fod yn agosach iddyn nhw. Cam sefyll yn fan hyn. Ond mae Ffo yma i bod yn deg efo, mae o ym Hopman. Sgorio unwaith yn barod yn y Cwpan y tymor yma. Clefar ydi o. Mae'n un o'r chwaraewyr creadigol na. Mae gen o weledigaeth da. Mae'n ymwybodol o chwaraewyr ei gwmpas. Gŵr Awstralia ydi o.
Mae wedi mynd yn cosmopolitan iawn. Mae gan Derwyddon reolwr sydd wedi rheoli'n Japan ar Aifft. A dyna fo i chi. I brofiad cyntaf Cwpan Cymru. A mae gyda fo ddyn yn linell flaen sy'n dod o Australia. Ond ar hyn o bryd mae tîm yn llawn Cymru yn drech na nhw. Chwarter awr di chwarae. Ac wrth gwrs Jamie Reid sydd wedi cael cyfnod o war yn Australia. Gydau. Right. Beth gen ti dweud? Beth gen ti dweud, Mr Kangaroo? O'n i'n mynd i ddeud yn barod le. Ti'n dwi'n leis fi bob wythnos. O'n i'n mynd i ddeud, ti'n ymhoced i. Gare mas. Ti isio coal y ciwt? A nawn ni stopio fan'na cyn i neb ddechrau sôn am y didgeridoo. Safon yn mynd down under. Okay, stop now, come on. Beth yw'r sgwr? Un i ddim. Wel, un peth. Ond ydy cyflwr y cae yma yn fendigedig o ystyried be mae wedi gorfod beth sy'n cael ei daflu ato fo. Ie, ddyson ni sôn am hyn ar ddechrau'r rhaglen. Y gweld y bechgyn yn cynnesu lan. A sdim un ardal o'r cae wedi torri lan yn ystod y cyfnod yni. A beth byddwn ni'n licio hefyd yw'r ffaith bod nhw'n chydig o law yn fe, felly mae'n rhaid gyflym i ware. Mae'n berffaith, dod o'i fel. Derwyddon Cefn gyda chydig o wynt i ôl nhw, felly mantis y gwynt os oes na unrhyw wynt allan gyda Derwyddon yn y hanner cynta. Ond mae'r cyflwr y cae yn hollol wych. Dim esgus i'r chwaraewyr ar y cae yno. Mae'n llithrig. Felly mae'r gyffyrddiad gyntaf yn gorfod bod y dda. Ond fel arall, maen nhw wedi gwario lot o arian yna fo, ond wedi gwario fo'n gall. Y bel di hanelu at bris, sbiwch. A gan yr arsa mae fonie. A mae'n anelu'r bel o hwnna'n beniad pwysig efo'r bel wedi cael ei hanelu tuag at Haworth sy'n wastad yn fodlon symud fyny ymuno efo'r chwaraewyr blaen. A dyma fo, Edwards, cyfle prin iddo fo, gael chwarae. Hwnna'n bel dda iawn i mewn. Mi oedd hi, mae'n un o hynna fel ymwysodwr ti isio rhedeg ar draws llinell llygad y golwr, jyst gael unrhyw fath o gyffyrddiad a ni a mae'n hedfan i'r gornel ella. Diolch yn licio hynna. Di un golwr yn licio hynna sy'n cryfadu mewn ato, mae rhaid i chdi rhedeg ar draws i. Ti'n meddwl, ffordd mae o'n edrach o fanna. Mae'n frwydr dda rhwng Bris ac Ashton gyda llaw. A mae Arsan yn un o chwaraewyr amlyca'r hanner cyntaf mae hyd yn hyn. Wel, o'n y gadfan doedd Cymru efo Mark Jones. Ond nath o ddim mynd. A mewn llai na mis 2020 mi fydd tîm Cymru ec yn chwarae eto ag yma. A mi fydd na dipyn o wyrgylch yn fanna. Wel, dod o'i fel un, fydd Lloegr ec ddim wedi cael profiad o gwbl o rhywle fel hyn. Codi off. Simpson. Hwnna'n bel wedi cael ei hanelu'n dda, wedi cael ei rhangipio'n bwysig. Mae gan Cartwright nôl allan i'r asgell chwith lle mae'r bygythiad i gyd yn dod. Derwyddon Cefn yn tynnu strings ar y funud, digon o feddiant gyda nhw. Pel arall mewn i'r cwr Cosby. Oedd na hawlio bod na lawio, ond dim byd, ond cam sefyll. Oedd o'n lwcus Crowder. Mae hwn yn taro'i fraich o'n y farni yn y cwrt Cosby. Ond mae yna gam sefyll cyn i'r penderfyniad a felly maen nhw wedi gweld hwnnw. Mae'n bwnsio. Wow, oedd hi benglin o. Taro'i fraich o. Wel, ar hyn o bryd, mae pethau mynd yn union fel bydde Hugh Griffiths yn dymuno i weld. Ond mae o'n, mae'n nabod o gwrthwynebwyr, mae bron iawn, yn well na'r rheolwr presennol. A mi fydd o'n gwybod bod ei hymateb nhw wedi bod yn ardderchog. Mae ffô ar ôl honna eto. Wel,
mewn 12 mlynedd lle da ni wedi bod yn neud sgorio, wrth gwrs da ni wedi bod yn gweithio lot i'r eich Nanig, ond ti'n gwneud erioed i fi ffonio un rheolwr am y ddau dîm bore yma. Ie, gwybodaeth arbenigol ar y ddau dîm yma. O bod sydd wedi dod â mwyafrif o'r chwaraewyr, os na i gyd, y chwaraewyr yma i Derwyddon Cefn. Bydd o wedi gwneud i waith cartra a di pasio yn gwybodaeth yna i chwaraewyr Caernarfon. Mae'n rhaid i Caernarfon dechrau cael gafel ar y bel fan hyn, cadw'r bel. Ar y funud, maen nhw'n just fatha clirio'r peli, dim pasio'r peli. Mae'r glaw yn dechrau disgyn yma. A ryw chwerlio o gwmpas mae o wedyn. Fi'n cytuno gyda ti, Max. Y gwahaniaeth rhwng y ddoi dîm ar y foment i'r chwarae trwy ganol ca. Bod Caernarfon un gol i ddim fyny, y Derwyddon sydd yn chwarae trwy canol ca yn creu patrymau, ond mae hwnna'n rediad campus ac unwaith eto gwiriad bron iawn a esgor ar gol yr ergyd gan Evans. A dwi'n credu bod y Derwyddon di atal y bel rhag mynd am gig gornel. Mae Sean Bradley neu mor dda fan hyn, dydy o ddim yn fod i gyro'r ddau dacl cyntaf yma, a hon. A mae'n cael y bel, trio gosod i fyny i Leo Smith. Dwi'n methu cyrraedd i, mae Gareth Evans yn gweiddi. Mae o'n ymestyn ar ei droed chwyd, mae'n gorau canolbwyntio beth bach mwy i droed gwanol. Dwi'n meddwl bod yna'n gyfle i Leo Smith bwrw i, ond cymerodd ei o draws i gorffe. Mae'r gig gornel wedi cael i'r rhoi ac wedi cael ei chymryd, a mae Leo Smith yn mynd i gael ail gyfle i roi hon i mewn. Mae yna dynnu crysau, dos na wastad dynnu crysau. Mae Pete yn ei chicio i'r awyr, ac Ashton yn cwblhau y gwaith clirio. Bel yna'n cymryd dipyn amser ddod lawr, ond o. A mae yna amrywiaeth ar uchafbwyntiau sgorio. Cyngrair y merched ag uchafbwyntiau Cwpan Cymru. Y cyfan i weld nos lun ar Esbyrec am hanner awr wedi 5. Eto, dwi'n meddwl, wel, dwi'n gwybod heno, di Clark, Ben Clark, na'n o Edwards, yr amddiffynwyr dde a chwith i Caernarfon, canol cae ydi safleoedd arferol nhw. Di'r ddau nhw ddim di cael dod i fewn i'r gêm o gwbl, a nhw di'r peldroedwyr gorau hefo Leo Smith sy'n ganddyn nhw. Felly di Ben o Saint Newid, mae'n dal ar fentig dwi'n meddwl. Ydy. A no Edwards, y ddau nhw ddim di cael dylanwad ar y gêm, a mynd yn glod i bi bach i Howard lawr y de yma i cadw no Edwards yn brysur ac hefyd Steph Edwards lawr y chwith. Ramsey, awdurdodol. A dyna pan mae wedi gwneud bob eiliad o bob gêm i Caernarfon tymor hyn. No, te, cyfle i Clark gael gwneud rhywbeth argraff. Breeze yn ymestyn bob gewyn. Dyna dwi'n dweud, ond mae rhaid iddo fo wneud y well yma yna. Mae'r efo guddiad y bel yna, mae'r efo gael y gorff rwng yr amddiffynwyr a'r bel i wneud siŵr os dio yn trio curoi. Mae'n drosedd, dal y bel i fyny, mae dim o angen ar y munud. Dyn ni mewn i ail hanner, yr hanner cyntaf, ar un gol gynnar na sy'n dal i wahanu'r ddau dîm, ond fel arall. Derwyddon wedi rheoli'r pethau, y meddiant, y cyfleon ar ôl hynny. Ond mae Caernarfon hongiau mewn na yn gwarchod y gol yma. Ryan Williams wedi cychwyn bob gêm. Y dyn yma, y chwaraewr y tymor yn Caernarfon tymor dwytha. Bydd o'n hapus sut mae dim wedi ymateb. Mae'r ystadegau yna'n synnu fi dipyn bach, mae rhaid fi gyfadde. A fi hefyd. Os oes yna brawf erioed nad ydi ystadegau yn peintio'r llun cywir, dyna chi. Pete ag Ashton Hyndrym yn siŵr pa ffordd i fynd, ag Ashton brofiadol yn y diwedd eto yn twtio. Mae Ashton yn fychan, mae o efo'r profiad wrth gwrs. A mae gen nhw berthynas da Pete efo. Y profiad, mae nhw'n gweddu gilydd. Mae un yn ffyrnig ag yn cystadleuol ac yn benderfynol curo'r bel. Pete diw nhw, ag Ashton just yn darllen a just yn sgipo wrth i o'n efo. Wel, mae'r glaw yn gwaethygu.
A sa'n byd fel llif o leadau i danlinellu. Fel mae'r glaw yn chwyrlio, ond dyna'n union mae o'n neud yma. Diolch yn disgyn lawr yn drwm. Mae'n cael ei chwythu i bob cyfeiriad. Ac fysa'r rhai yn deud, fel y cae, di'r glaw ddim yn fflat chwaith. Os ydych chi eisiau diffiniad y ffyrlondeb o selogrwydd, dyna nhw i chi de, yn y glaw. Wrth i boddan, os di tîm nhw'n ennill yn fan hyn. Hei, dwi'n wedi gweld y gadarn yma, ysos yma. Ddim wedi cael ei chwthu yma eto. Mae hon ta'r haf, cofia, i ceic hwnna, ysos dweud. As fi, bob gem. Oce, fe ti'n dweud nesa? Dim byd. Dwi'n edrych ar y parot i fi. De to. Dos nôl i dy gaig. A mae Sean Moretti yn ysgwyd i ben ac yn anobeithio. Cyfnod tawel ar gêm o ddigon. Gêm gychwynodd ar dan a gêm wedyn lle mae'r Derwyddon wedi dangos di hon ddim yn fuddigoliaeth sicr o bellffordd i'r tîm cartre Crawdder. Os a ddim byd yn mynd yn iawn ar hyn o bryd i Caernarfon, maen nhw'n methu cael cyfnod o gadw meddiant. Dyna'r broblem. No Edwards gobeithiol. Pan mae bris na fyna wastad o baith. Edge. Be mae rhaid i Caernarfon wneud yn wahanol, Sean? Mae'n digon hapus ar un o bryd yn nhw, Nick. Mae'n gyn gol i fyny. Fel o'n i'n gweud, mae wedi colli'r meddiant am y gyfle fan hyn i Thomas. A mi ymatebodd Derwyddon Cefn yn dda iawn fanna, ond rhyw lithriad bach felly. Da chi'n eisiau gyd hynny pan mae Darren Thomas o gwmpas? Na, a beth o'n i'n mynd i weid oedd y ffaith bod nhw un gol i fyny a ffaith bod y gwynt yn codi chydig, felly to falle chwarae allan yma hanner, trial gweld i drwyddo un gol i ddim a wedyn dod nôl allan a defnyddio cryfder y gwynt. Ie, tro dwythodd ni mewn gêm fyw, oedd y bala wrth gwrs. Y ddau dîm yn sgorio yn erbyn y gwynt. Y tair gol, Venables dwy'n hael hanner, Caernarfon mynd i mewn, un ar y blaen. Ond dyn nhw'n chwarae dda heno yn y man ni, Caernarfon. Does a ddim patrwn yn y man ni, mae yna siap i'r tîm, dwi'n gwybod beth nhw'n drio wneud, ond di'r chwaraewyr dylanwadol na, Leo Smith, Darren Thomas. Ben Clark, no Edwards. Clark. Ddim wedi cael dylanwad ar y gêm. Y broblem fwyaf yw bod dim opsiwn i'r dyn sy'n ar bel. Oes dim opsiwn i pasio i mewn i unrhyw un ar hyn o bryd. Ac eto, yn nhw sydd ar y blaen. Dwi'n meddwl sy'n gael mwy o hwyl, so Bradley ddoth ar y chwith neu ar y dde. Defnyddio fo fel asgellwr, jyst chwarae JB Breeze, mae wedi arfer chwarae ben i hyn i fyny na. Canol, ie. A wedyn sy'n gynnwch chi fwy o sefydlogwydd neu mwy o falans yn ganol y cae wedyn. Ond am gêm, Derwyddon ni wedi colli ddim i Caernarfon yn y tair dwytha, ond dyn nhw ddim di ennill yma ers blynyddoedd maith. Wel, da chi'n mynd nôl i ddiwedd y 90au. I roi hynny mewn rhyw fath o gyd-destun 11 o gemau ydy'r heini, ond mae yn 11 o gemau ers bod yma a dod a buddigoliaeth. Fydden nhw ddim yn ymwybodol y dyn yma, ddim anyway, dwi'n gwybod hynny. Ac y pwynt arall ydy, dyn nhw'n chwarae gilydd mor aml a hynny nac dyn, ac os unwaith yma, unwaith oddi cartre, oherwydd lle maen nhw'n gorffen, a mae'r holl yn digwydd. Ie, mae'r ddau dîm wedi colli 10 yr un yn yr uwch gyngred. Dyna sy'n ddiddorol, mae 6 isa di 6 isa, 6 ucha di 6 ucha, ond mae'r ddau wedi colli 10 gêm, 1 pwynt sy'n rhyngddyn nhw. Mae'r Derwyddon di sgorio mwy o goliau na Caernarfon. Dwy gol mwy. Hynny, dyna pam mae'n gyfartal rhyngddyn nhw mewn gwirionedd heno, ond ar wahân i'r sgôr. Clark. Evans. Smith. Mae rhy gil yna. Clark eto.
Smith. Nôl at Smith, dipyn o le ganddo fo. At Breeze. So Caernarfon o bosib yn hapusach yn gweld Breeze yn y canol. Gwych gan Ashton yn darllen y chwarae unwaith eto i just camio flaen Breeze yma a wedyn dal i gadw meddiant. Mae hon yn hongian ac yn garedig felly i Breeze. Evans. Unwaith eto Ashton. A mae mor anodd cael y bêl heibio i Ashton. Mae'n darllen y gêm mor dda ar hediad y bêl. A maen nhw'n trio chwarae bel i fod i traed Bradley. Dwi'n gwybod mae gynnu fo'r gallu i droi, oes ond well gynnu fi Bradley pan mewn gwynebu chwaraewr. Wedyn gymryd o ar, fe di ddo fynd unrhyw ffordd, fe di ddweud chwith neu dde. Ond pan mae gefn o i'r gol, dydy o ddim y gora. Dyn nhw'n cael y gora allan yn fo i fyny rwan heno. Ac o'n i'n sôn bod y glaw wedi dechrau disgyn. Mae'r gwynt i codi hefyd, dim amheuaeth am hynny. Mae chwarge wedi arwyddo. Ond dwi'n siŵr i ba dîm ar hyn o bryd. Mae hwn yn cael ei hyrddio mewn o'r te. Ffôl. Bydd oedd apelio, ond oedd yn pwysio mewn. Oedd yn chwilio am honna yn doedd. Nath no Edwards ni'n byd, ond no Edwards yn just yn gwynebu gol i hun a just ella sefyll i dir i arafu neu siŵr bod ffôl mynd i redag i mewn efo. Ond clefar dyna. Fel am y sodwr tîm gorfod ffeindio ffordd. O'i gwmpas o'i'r posti bell yna, o'i flaen os rai chdi, ond ti'n gorfod ffeindio ffordd. Mae gefn o i chdi, cofia, fydych chi'n mynd unrhyw ffordd. O ddim yn agos iddi. Cwmpo drosodd yn neud. Llawdder. Pa mor aml da i di sôn am Evans, pa mor aml da i di sôn am Ben Clark, yn yw'r chwaraewyr os chi'n disgwyl i ddylanwadu. Yna'r ddau ohonyn nhw. Oherwydd maen nhw mor gul efo'r diamonds na yn ganol y cae. Dwi'n just meddwl sy'n nhw'n newid system, dipyn bach sy'n nhw'n cael mwy o hwyl arni, Caernarfon, ond maen nhw ar y blaen. No te, chydig bach gormod o bwysau i Reid gael cyrraedd, a mae Ramsey, wel mae o fel rhyw sgubwr, mae di gorredeg honna. O'r 8 llecha lan am wedi cael. So mae'r hyn wedi cael dipyn ar yr ofal do. Mae 5 o'r 8 wedi bod yma. Arsan eto. Chwaraewr gorau yr hanner cyntaf o bosib. Nawr te, mae Evans yn teimlo bod i prynu honna. Wel, mi nath o, ond ti'n mynd gael neud hynna, mae o'n gafal ni ysgwyddo. Dyfarnwr reit yn y lle iawn i roed y penderfyniad. Felly fedrwch chi'n bod dyfeniadol o Bryn Markham Jones chwaith oherwydd os oes efo 20 lladd i ffwrdd bysa fi yn. Ond na, mae o na. Mae'n gweld y llawiad. Ti'n gweld o'n aml dod jyst y llawn yn dod allan. Mae hon yn gyfle da, yn wedi o'r sefyllfa o'r ongl na a gyda'r gwynt hefyd. Peth pwysig y bwrw targed, achos mae'n mynd i creu pŵer gyda'r gwynt sydd i diol o fe. Felly mae rhaid fod yn glefar, felly i beidio rhaid gymaint arni ac jyst cyfeiriad mwy pwysig na'n byd efo'n hyn. A dyma'r foment pan mae chwarae da y Derwyddon yn mynd i ddod ar rhywbeth. Ac oedd na wiriad fanna gan y golwr. Oedd angen y gwiriad na. Oedd yn mynd i'r gornel, o'n i'n meddwl oedd hi'n dal yn codi. Jamie Reid sy'n ar y bel, ti'n gwybod? Wel, ti'n gwybod be oedd angen. Oedd hwnna'n y gornel bella. Nes i fynd a deud am gyfeiriad, mi nath o gael hwnna i'r gornel ycha bron. Edge sy'n paratoi i'w chodi mewn, llawer iawn i agos at y golwr. Ond oedden ni'n sôn am y llechi glân mae hwn yn ei gadw'r tymor yma. Mae o'n cael tymor campus. Mae o'n mond, dwi'n meddwl Lewis Brasias sydd wedi cael mwy na 10 lecha lan, ond mae o, mae Jamie Reid, da ni wedi gweld o'n ei hyn nes tal yma yn sgorio goliau. Mae o dal efo'r gallu i wneud hynny, mae o'n cymannu i'r gornel fella na. Mae'n sgil anodd. Mae o yn medru creu hynny. Pan da chi'n edrych ar y cyfleon, pan da chi'n edrych ar yr
tîm sydd wedi dod yn agos at sgorio. Allech chi bentyrru 3 falle 4 ar rester y Derwyddon. Un cyfle da wedyn i Caernarfon ogystal â'r gol, ynde? Ie, Gareth Evans i bach rhyw hanner cyfle oedd i wneud byd, ond ti'n hollol iawn. Derwyddon Cefn sydd wedi cael... A dydy ddim yn un gol i ddim cyffyrddus, dorau fe dda. Na di. Os oes na'r ffasiwn beth o gwbl. Wel, mwy cyffyrddus na hyn. Unwaith eto, Arsan. A dyma, weithiau, y math o berfformio fyddech chi'n cael gan Clark i Caernarfon. Ond Arsan sy'n ei gwneud i heno. A drwy'r amser mae'r dyn yma. Os nad yw ar y bel, mae o'n gweiddi, mae'n cyfarwyddo bel at Edwards. Ar y bel at Lamin angaredig braidd fanna i Edwards, ac Edwards yn ei llawio hi. A mae o'n dod wrth i bod yn ei ôl yn cael chwarae. Bach iawn o gyfleoedd mae wedi cael. Ie, symud o Aberystwyth, ti'n iawn. Mae Caernarfon yn cael seibiant bach a jyst ail-gasglu, ail-drefnu. Maen nhw'n edrych i godi'r ail bel i fyny rwan lle dyn nhw ddim wedi gwneud digon o hanner cyntaf. Da ni yn y 10 munud ola o'r hanner cyntaf. Dwi'n meddwl mae'r sgwrs gan Sean Udley cyn y gêm yma a Hugh Griffiths yn y stafell newid wedi bod yn un hawdd. Di Caernarfon erioed wedi bod mewn rownd derfynol. Ie, ti isio curo hon, a wedyn rownd gyn derfynol. Maen nhw wedi cyrraedd fanno 4-5 gwaith, dwi'n feddwl. Ond ti'n sôn am... Ti'n darllen am hanes. Maen nhw'n wedi creu hanes tymor hyn. No, te, mae ffwl. Mae o wedi bod yn brysur. Mae o wedi bod un o'r chwaraewyr amlyca yn y blaen i'r ymwelwyr. Un beth da gyno Caernarfon o'i plaid nhw wedi, mae gen nhw Hugh Griffiths yn aferiol sydd wedi bod yn rownd gyn derfynol, rownd derfynol Cwpan Cymru. Cyfle arall, ac efo'r gwynt fyddech chi'n awgrymu bod y gwynt yn bleidiol i'r ciciau cornel yma. Ramsey mae'n ei gollwng ni, ond yn wthiad arno fo. A'r gofal dros y golwyr yn mynd o'i blaid o eto. Ie, dwi'n meddwl ffos yna. Just a tynnu Chris. Ie, mae ffo yna o'i fain oedd fod yn niwsans. Dyna be o'n i'n arfer wneud. Sa chdi beth yn coelio, wrth gwrs. O'n i'n mynd i ddeud, mae'n y rei arferion sy'n anodd iawn cael gwared ohonyn nhw, Malcolm. I'n neud siw bod y gol ddim yn dod allan i gael dal hi'n glir neu'n lan, beth rhaid ti siafal. Galw fo. Ond dyna beth ti'n moyn o'r gol-geidwad. Gol-geidwad sydd ddim yn mynd i ddod a nôl popeth yn y blwch bach. Ti ddim eisiau gol-geidwad sy'n mynd i sefyll ar ei linell. Os ti'n amddiffynwr, ti'n gwybod bod y gol-geidwad yn mynd i ddod amdani am bopeth. Mae gynno yr amser cymeriad a'r personoliaeth yna, dwi'n meddwl, yn y gol. Mae o'n siaradwr yn yr ystafell newid. Mae'n bresenoldeb mawr o gwmpas y lle hefyd. Felly mae o yn un o'i ni sy'n cymryd yr amheuaeth na o'r awyr yn gynnar wrth weiddi golis. A wedyn mae pob sy'n mynd o ffordd, mae codi ofn ar bob. Felly does o ddim camddealltwriaeth rhwng y fo a'r amddiffynwyr. Arsan unwaith yn rhagor. A pan diom yn creu yn ymosodol, mae o'n gywir yn amddiffynol. Dwi'n meddwl, mae'n dweud rwan, fydd un gol yn ddigon i Caernarfon heno. Mae yna olwg gol ar y Derwyddon yn does. A pan mae ganddo chi Reid yn y llinell blaen. Llawiad, gan Leo Smith am hyn, reit o blaen â ni. Ac pe bai na gol yn dod a dim un arall. Mae hi yn gystadleuaeth lle mae yna amser ychwanegol. A mae yna gicia'r smotyn. A jyst cyffyrddiad. Ti eisiau'r cyffyrddiad cyntaf na, set ydyn ni fyny am yr ailyn. Mae'n trio nid hwnna rhy berffaith i droi ar un amser. Arsan i gymryd y gic. So mae Ramsey'n aros. So lwcus ydi honna unwaith eto. Sbio pwy o fo, Ashton. Llia ar y cae. Ac yn darllen hediad y bel yn dydi. Go iawn, a mesur i, a sesioi yn berffaith, mae o'n ei canol nhw, a mae o'n benderfynol. Dyna ydy'r gair yn y cwrs cosbi, os ti'n benderfynol yn y ddau cwrs cosbi, ei ddim bell yn anghywir, a mae o'n neud hynny. A mae o'n, atha gorau rhi pwer arni, dydy'r pwer ni'n digon ar y croesiad, mae'n gorau trio rhi pwer arni, ac lle mae'n mynd i ganol y gol, lle mae Ramsey sefyll, dim i'r gornel.
Mae'n benwthnos arall prysur y chwaraeon. Ac fori y dreigiau yn erbyn y Cheetahs. Ac gawn ni weld sut stad fydd ar Rodney Parade fori. 5 o gloch ar S4C y cyfan yn fyw. O, nawr te gwiliwch y bel Ramsey, ac mi nath o, ac unwaith eto ffow oedd wrth wraidd y peryg, a fel na mae o di bod gydol yr hanner cyntaf yma, ond mae Ramsey di bod yn feistr ar bopeth. Wel, mae hwnna'n eithi bach o un i'r camerau hefyd, dwi'n meddwl, ond mae o wrth i llunell gol, yndi. Diolch yn saff lle mae o, mae'n gwybod mae'n mynd i gorfod wneud yr arbediad, ond mae'r dyn yma, mae o'n neud pethau ddigwydd ar y funud. Troiad, y gwiriad, nath wneud yr arbediad yn y diwad de. No Edwards yn clirio honna ar postyn gosa. A falle byddech chi yn awgrymu mae'r golwr ydi chwaraewyr gorau Caernarfon yn ei tîm nhw hanner yma. Dim cwestiwn, mae di achub nhw mwy na unwaith yn barod. Sa'ch chi'n edrych ar strategau o faint maen nhw wedi cael ar target. Wel, dwi'n cofio 4 arbediad mewn di wneud. Diolch di geid un faux pas. Ac oedd Malcolm di cyfri'n gywir am yna. Athrawon ysgol cynradd y grafu penne ac yn dweud. Dal yn mynd i geista lawr. Dal yn mynd i geista lawr. Chdi ddim yn gywir. Crowther di camddarllen honna chydig bach. Mae rhaid fo erlyd hawyth. Ond mae Crowther y gorau gewch chi am geisio cywiro sefyllfa sy'n ymddangos lle mae o yn gollwr. Dio byth yn gollwr. Fe ddoth yn ôl ac ennill honna. Mae nhw angen o gweddill yn hanner cyntaf yma. A'r ail hanner erwydd un o heini di Crowther de. Ti'n gwybod ti'n cael torchi llewis na cystadlu am bob dim a codi'r ail bel gan gael y cael. Y bel gan Thomas. Mae yna amser i Caernarfon greu argraff yn y munudau ola yma. Dyma'r dyn y basa yn gallu gwneud, a mae Breeze yn cael ei lorio. Oedd o wedi cael y bel allan i gyfeiriad Bradley. Candy melyn dwi'n meddwl i Pete yn fan hyn, dwi'n siŵr. Mae o'n neud siŵr os diolch yn curo'r bel, mae'n mynd ar dyn oherwydd. Mae o'n gwybod mae Sean Bradley reit tôl o fo ar ben ei hun. A fedri ddo gadael y bas glir na mynd iddo fo. Felly, gan ni weld. Mae o'n neud siŵr. Mae'n aros lawr. Dwi'n yn siŵr pa mae'r gyfforddus ydy ydy gwir. Mae'n bosib bod yr andaw chydig bach yn waith ac yn ymddangos. Wel, mae reit ar ei bigwr nod ydy. Lle mae'r dacl yn mynd i mewn. Un o hynna dwi'n gael o'n tancl llawn lle mae'r amddiffynwr yn gwybod mae'n mynd i gael y llai pi bach o'r bel, ond mae o'n cael y dyn hefyd. Diddorol gweld mae Crowther oedd yn cael ei alw yn de draw gan Sean Eardley i gael rhyw air bach o gyfarwyddyd. A'i brifo o'r ddisgyn mae hwn di gwneud o'n gafel yn ei ysgwydd. Os am llawer o driniaeth i'r bigwm, agos? Wel, dyna lle mae'r ffisio yn edrych lle mae'n rhan fwyaf ei waith ar Breeze. Mae'n edrych mewn bach o poen. Sa'n credu bod ei popo allan unrhyw beth, ond yn sicr mae fe mewn poen. Mae Ashton yn cael y bel, wedyn dan ni'n gweld o mynd i fyny'r awyr. Ti'n gwybod be? Mae'n Candy melyn am dynnu'r Cris. Dyna sy'n mynd i wneud i ysgwydd. Mae'n trio mynd i arbed un yn disgyn, ond os ydy'r Cris di cael ei dynnu, gynnwch chi ddim balans yn yr awyr. Mae'n tynnu fel awr, wel, os oedd hi'n gêm rygbi, mae'n dacl lle mae'n colli control o'r dyn, Mae'r dyn yn cwmpo ar ei ysgwydd e. Welon ni Sam Woburn yn cael cerdyn coch yn cwpan o'r gyd. Dwi'n gwybod rheola, sori. Oce, sori. Sut o lygfa maen nhw'n gael? Maen nhw wedi penderfynu chwarae'n saff. Maen nhw wedi mynd i Flint. Ond yn sicr y tyniad na lawr, mae fe'n ei bach yn newydd i Breeze. Nawr te. Mae'n driniaeth yn mynd i gael ei roi i Breeze, mae hynny'n sicr, mae'n agos at yr egwyl, mae hynny rhyw fath o gysur. Siawns am gol arall eitha. Mae Leo Smith
yn y cyfamser efo 2 funud amser ychwanegol, Leo Smith a Darren Thomas yno. A mi fyddech chi'n tybio mae'n mynd amdani ydy'r nod, a dyna be mae Smith yn gweud. Mae'r mir yn gwneud I waith. Ei gafodd Smith yr ail gyfle ar ei Pete yng ngwir ystyr y gair roi gorff dros yr achos fanna, a cic gornel ydi, ac un cyfle hwyr falle. Ie, Pete Lucas gath o ddim gardu melyn am y dacl yna a'r drosyn nath o ildio, ond mae'n cic gornel a gwastraff eto efo'r cic rydd yn y fanni. Smith, dim bris I anelu tuag ato fo, wrth gwrs, nôl mewn â hi at Ysmotyn Gwyn. A sbych, mae'r dyfarnwr wedi bod yn bob man o fewn 10-15 llath I bob digwyddiad. Ond gath o'r penderfyniad yna yn anghywir yn y manni, ond dyna ni. Ond mae wedi, da ni'n di sylwi fo llawer, felly mae'n beth da am dyfarnwr. Ashton eto. Edwards. Chwilio am ryd, gormod ar honna. Fyddech chi'n deud bod Caernarfon yn heiddi mynd mewn ar y blaen, Sean, ar y fegwyl? Dim o rhan, wel, fe welon ni ystadegyn y meddiant, y ffaith bod Caernarfon yn fwy na nhw, ond o'r rhan y chwarae, o'r rhan y cyfleuon sydd wedi cael ei greu gan Derwyddon Cefn, dwi'n meddwl bod nhw'n bach yn anlwcus bod nhw'n gol I ddim I lawr. Dwi'n meddwl bod nhw'n lwcus mynd I fewn, ond un gol I fyny. Dylai wedi bod mwy na cyfartal fan hyn. Mae'r dyfarnwr wedi edrych ar ei o'r unwaith. Wrth i'r bêl gael ei hanelu tuag at Haworth. Mae Ffow yn y cwr Cosby. Ben Clark. Os amser am un gic gornel arall falle. Mae'n mynd I fod yn ddyn dewr os dio yn mynd I chwthu. Wel, maen nhw'n cymryd I amser. Os dyn nhw'n cymryd gormod amser, bydd Bryn Malcolm Jones ddim roi'r amser iddyn nhw, ond mae'n mynd I. Chydig bach mwy o frys ar Leo Smith. Mae Haworth ar y llinell. Mae Ashton yno hefyd. Oedd angen chydig bach gwell cic na honna. Chydig bach yn rhy agos at y llinell ddeunaw, a dyna ddigwyddiad ola yr hanner cynta ar Hywsyd Rywfodd. Oherwydd gwaith penderfynol Jamie Crowther. Mae Caernarfon ar y blaen I beniad o yn gwiro oddi ar amddiffynwr Pete. Digon i'w drafod gan gynnwys ymateb y Derwyddon Cefn, a hynny pan ddewch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Yes, I think buying a refurbished phone is better value for money. I've never had a new one, so mine work absolutely fine. There are so many phones out there, so many good phones that are still workable. Why not? It's a no-brainer. Yes, let's all be sustainable. Giftgas, the mobile network run by you. I've heard industry's died in this country, hasn't it? But scratch the surface and you'll see. Burton-on-Trent is the most famous brewing town in the country. British beer, British barley, a lot of work and effort. The relationship with the town and the brewery is massive. It's like a really, really big family. You understand that you're part of something much bigger. Making it where we're from. Carling. Os wyt ti'n mynd i'r brifysgol am y tro cyntaf, neu'n meddwl dilyn gradd meistr, mae pob mas o grantiau a benthyciadau ar gael I fyfyrwyr cymwys o Gymru. Hyd yn oed os wyt ti'n astudio'n rhan amser ochr yn ochr ag ymrwymiadau eraill. Felly paid â gadael I arian dator rhag mynd I brifysgol. Cer I llaw.cymru/arianmyfyrwyr I wybod mwy. Ers canrifoedd, mae ffermwyr wedi dysgu I fyw a chydweithio gyda byd natur a'r elfennau o'n cwmpas I reoli'r tir mewn ffyrdd cynaliadwy, ac ei fod I raddau helaeth yn anaddas ar gyfer defnydd arall. Mae un tir garw yn berffaith I greu cig oen ac eidion blasus tu hwnt. Drwy gyfuno dilltiau o ffermio traddodiadol a chyfoes, rydym yn gwneud y gorau o'r hyn sydd gennym ddigonedd ohono. Glaswellt, dŵr a llon trol o ddalchder. Unigryw I Gymru, blas o'n gwlad.
This is how we do it. We want everyone to feel confident with money so we can all look after the pennies. That's why at NatWest we do money sense lessons in schools. Oh, did you get that pound, love? NatWest, we are what we do. Hello, some things can be missed, but triple rollover isn't one of them. Rollover, is it, Terry? Aye. Lotto from the National Lottery. Chi'n perthyn i dîm y Derry? Ni'n dîm da. Neu criw copa? Mae'n le poblogaidd ofnadwy. Am y tro cyntaf mae'r ddau yn gymdogion. Enjoy'r dyfodol fel ti ni. Cael y gorau o'r ddau fydd lle, ia? Oh, we excited. Pobl y cwm a rownd yn ei catre newydd. Gefn wrth gefn ar S4C. Partneriaeth dda. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Rownd wyth ola, Cwpan Cymru a Caernarfon ar y blaen yn gynnar yn y gêm yn erbyn y Derwyddon. A fel na mai ar yr egwyl yr ymwelwyr yn bendant wedi dod fwy mewn i'r gêm. Y Cofis sy'n hapus ar hyn o bryd. I ni ddim ar yr egwyl. Rownd wyth ola, Cwpan Cymru, JD, Siom yr Erydd, lawr o'r pwynt sylwebu. Ni'n gweud Sion, maen nhw'r blaen a Caneri sy'n hapus ar hyn o bryd. Neu falle ddim. Byddan nhw'n fodlon o'r sgôr, ond byddan nhw'n hapus ar hanner cyntaf yna? Wel, ie, hapus gyda'r sgôr i ddechrau, y gol gynta, y gol gynnar yna. Ond ar ôl ni, Derwyddon Cefn oedd yn sicr o'r rhan beth o'n i'n gallu gweld o'r pwynt sylwebu oedd yn chwarae pêl drod. Caernarfon i fi, bach rhydd o fwn. Sa'n gwybod achos oherwydd y gwynt, achos mae yna chydig o gwynt yn erbyn nhw. Ond i fi mae angen i Caernarfon creu opsiynau i chwaraewyr. Unwaith oedd chwaraewr yn cael y bêl, oedd dim opsiynau iddo fe i basio mewn i unrhyw. Gol gynnar o'r gic gornel, gawn ni weld i nawr. A mae'n i'n cwestiwn mawr, oedd hi'n gic gornel wrth gwrs? Wel, fi'n credu bod eisiau TMO a stickometer cricket yno ni, wel os yw yn cael unrhyw fath o gyffyrddiad ar hwnna, ond yn sicr mae'n agos yw yn cael cyffyrddiad fyna. Dyna pan mae Bryn Michael Jones ar hyd y gornel neu o'r gol geidwad. Ond un peth yn sicr, Pete sydd yn rhoi i mewn i gol i hunan. Chi'n gweld yn y digwyddiad wrth gweld y gol eto, Peter oedd i mewn i roed i hun. Mae Bryn Michael Jones yn pwyntio nôl at y chwaraewr. Fel y nodi, oedd hi ar ei drod mae wedi dod. Be bynnag, dyw Caernarfon ddim yn poeni am hynny. Dechrau da, edrych yn beryglus, ond cyfleoedd Derwyddon sydd â ni ar ôl hynny. Wrth i nhw ddod yn amlwg yn y gêm yma. Bydden nhw'n siomedig bod un o'r rhain ddim wedi mynd mewn y gol. Ie, hon Ramsey, fe wedon ni wedon Malks yn bendigedig yn y sylwebeth. Be mae'r gol geidwad yn neud yw sefyll lan tan y foment diwetha. Hon oedd y cyfle dwi'n meddwl o rhan Derwyddon Cefn. Ryd, pa mor aml i ni wedi gweld yn claddu yn yr rheina. Does dim amser gyda fe feddwl, a rhywbeth fel ymysodwr, dyna beth i moyn. Ti ddim eisiau meddwl o beth i gormod, a honna oedd y cyfle. Fan hyn, wneud yn arbennig o dda, achos beth yw e ddim yn neud yn rhoi gormod o pŵer ar y bêl. A Ramsey yn neud arbediad reit dda. Ydy, a ni wedi bod yn canmol Jamie Reid cyn y gêm, wrth gwrs, fel na mae'n mynd, Ffow yn dod yn agos hefyd, a un peth sy'n bendant, mae Ramsey wedi cael gêm dda yn gadarn, a mae angen o fod yn gadarn. Beth sydd wedi ddod yn yr ail hanner byddwch chi'n tybio? Ie, fe yn sicr sydd wedi bod chwaraewr gorau Caernarfon yn hanner cyntaf. Fel y welon ni o'r arbediad yna, reit ar y diwedd o Ffow, yn cael ei goesau nôl a just yn gallu tipoi dros y bar. Ie, dyna fel mae fan hyn ar yr egwyl. Gol i ddim felly. Ni ar yr ofal, a byddwn ni'n ôl ar yr ofal yn y wythnos nesaf, mae'n gêm fawr i ddod fan hyn, diwedd mis Mawrth, Cymru Ec yn cwrdd a Lloegr mae'r rheolwr nhw yn lais cyfarwydd iawn ar y botwm coch a'r sgorio. Mark Jones y fe, sydd gyda Nicky. Diolch Dylan. Jonah was sat here in the dugouts. Let me ask you how the Wales C manager has enjoyed that first half. What do you make of it? Entertaining first half. Of course, there's a goal in the first minute and a half, which means both teams in a cup match. You know, they've got to set out to win the game. I think they had a great start. Of course, the home team Caernarfon with the goal.
And the Druids have done pretty well since. They've had a couple of chances, so it's anyone's game second half, and it's an entertaining encounter. Yeah, absolutely. Now, we're here at the Oval, as we've said. You know, the pitch, fair play, is looking fantastic. Your Wales Sea Games here in just under a month's time now. What a location and what an occasion that one's going to be. Oh, look, everybody's looking. People, when I came here this evening, I've had 10, 20 people mention it already this evening. The tickets are selling well. It's a wonderful football pitch. It's how, you know, how older people most probably like these grass pitches better than 3G pitches, and it looks out for an entertaining game, and I hope the game and the people of Caernarfon can enjoy the game as much as they're enjoying this so far this evening. If there's one thing I can guarantee you, the Corries will be here. But let me ask you about your preparations as well, and obviously you've got the opportunity to have a look at a couple of players this evening. Are you set on places, or are there still one or two up for grabs? Where are you with all that? Yeah, there's a couple of weeks to go, Nick. We've looked at it all season, myself and Owen Tudor, and we see plenty of games. If you've got taken a squad of about 19, there must be 15, 16 cemented already. Still looking for maybe 3 places in the next couple of weeks. And, you know, it's somebody stand out the next couple of weeks and do something special, liable to edge their way in. Let me take you back round to tonight's game. If you're in the Cefn Druids dressing room now, Stuart Gelling, you know, what are you saying to those players? I'm just saying they got to play on the ball as well as they did in the last 20 minutes and create chances. They got the likes of Jamie Reid, you know, potent goal scorer. I think Ramsey's had a good game in goals to keep it at 0-0 so far. So yeah, they got to just keep playing their way through and get tight on the decent midfield that we know Caernarfon have. Jonah, yeah, it's 1-0, remember? Yeah. Jonah. Listen, I know you want to get back up to the commentary position. Diolch yn fawr iawn. Ecwyl Fers yn nesaf gyda ni rwan wrth gwrs, yn dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Caernarfon a Derwyddon Cefn mewn cwpl o funudau. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Hey, did you win? Alexa, turn off the radio. Alexa, what time is it? It's 4:40 a.m. Alexa, turn on the garden light. If only finding the one you really want was as easy as with the new Mercedes-Benz online showroom. Compare every new car in stock today and see the latest offers. Search Mercedes-Benz online showroom today. Amazing deals are now on at Curry's PC World. We've got an iron for all needs, with savings on all Tefal and Philips models. These are now half price, starting from £30. Trade in and save up to £100 on all LG appliances. Like this washer, which comes down to £349. Buy today and pay up to 6 months later on hundreds of different products online and in-store. At Curry's PC World. Wipe away those tears and suffer bland, boring food no longer, muchacho. Freshpet is here. Nutritious, fresh ingredients with no preservatives that belongs in the fridge. For healthy meals and happy dogs, choose Freshpet. It's not the way it looks in the instructions, Harold. B2, where's A5? This makes no sense. Not your left, my left. Go clockwise. What's a clock? Let's give it a go then. Time for a break? Make a break for it with new promotional Kit Kat packs. Join the hunt and win a holiday breakaway to sunny destinations around the world. Have a break. Have a Kit Kat. Fi neud e. Mae hi'n neud e ar y ffôn. Rwy'n neud e ar y pen y ffos. Fi wedi trio neud e ar fy hun, ond nawr i'n neud e gyda phobl eraill yn grŵp.
Gydag amrywiaeth o gefnogaeth ar gael gan y GIG a meddyginiaethau am ddim wrth geisio rhoi'r gorau i ysmygu mae miloedd yn llwyddo gyda chymorth Help a Fi stopio. Rydych chi 4 gwaith yn fwy tebygol o roi'r gorau iddi gyda'n help ni nac ar eich pen eich hun. Chwiliwch am Help a Fi stopio, textiwch HMQ i 80818 neu ffoniwch dim 800 dim 85 2219. Cheaters yn symud yn gyflym. Dyma'r cheaters yn dod. Ond dyw dreigiau ddim yn ofni cael ei herio. A falle y fas i Harrison Kenny. O, bobl bach, gwmws bydd yn eisiau fan Rodney Bryn. Daw'r gêm yn fyw ar clwb rygbi nos Sadwrn ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Croes yn ôl ato ni, Cwpan Cymru rownd 8 ola sydd heno nos Fercher, mwy o sgorio. Ni'n cael cwmni Adrian Childs, y darlledwr a'r cefnogwr pêl drod. Mae fe Nghymru yn dysgu Cymraeg ar un o bryd sy'n rhoi cwpl o tips sylwebu iddo fe. Ddoi lawr y gwyr, drychwch ar y tywydd, awyr las yn cyfarch ni lawr y gwyr ddoi. Oedd hi'n hyfryd na, yn wahanol iawn i'r tywydd ar yr ofal heno. Mae yna newid o ran Caernarfon. Geith Nick Parry esbonio'r cyfan i chi. Dyma chi, Danny Brockwell yn eilydd am Jamie Breeze. Gafodd yr anaf na i'w ysgwydd. Bron iawn ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Malcolm, mae'n eilydd cry i gael dod i'r maes. Wel, mae'n eilydd cyfyma yn y gyngrair, dyr o'i fela. Ac yn gwych i greu argraff. Os dio wedi cresu fyny gon. Mae wedi bod mewn y gallan tymor ein nipyn bach. Di'r cysondeb ddim wedi bod ganddo fo fel tymor dwytha. Dwi'n meddwl bod y prif sgoriwr tymor dwytha, mae'n dyfryd 6 o goliau. Ond mae'n mynd i fi rwan lle mae'n mynd i chwarae. Ydym mynd i ddechrau ar y chwith, yna lle mae'n arfer chwarae. Ydym mynd i chwarae fel ymwysodwr efo Sean Bradley a cadw'r diamont fan ganol y cae. Na, chdi, mae o'n jyst i'w syrthio nôl i'r safle ar yr asgell chwith na. A mae Jorge wedi penderfynu ymweld a Caernarfon mae gen i ofn. Dyma y glypa y mwyaf stormus mae wedi bod gydol y noson. Mae hynny yn mynd i ychwanegu at yr achlysur. Mae'n rownd gogyn derfynol Cwpan Cymru. Mae rhywun yn mynd allan o'r cwpan heno. Ac ar hyn o bryd, y tîm sydd wedi chwarae ore ydy'r tîm hwnnw. Ar ei holi, oherwydd y dyn yma, Pete a'n Lwcus yn gwyro peniad crawddar i mewn i gefn yr hwyd. A maen nhw'n mynd i fod yn chwilio am gol gynnar. Mae wedi gwneud popeth on sgorio. A dyma ni, gep arall ar Stewart Gelling, yr enw cwbl anghyfarwydd. Gafodd ei benodi yn reolwr ar Derwyddon Cefn yn lle Hugh Griffiths. Oedden ni gyd yn cyfadde, do'n ni ddim wedi clywed amdano fo. A wedyn byddai allon ni lle mae wedi bod yn rheoli yn Japan. Os am llawer o sôn am hynny wedi bod ar sgorio. Y bêl gan Arsan. Wel, o'r tystiolaeth yn y hanner cyntaf na, neu o'n trio cael ei dîm i chwarae y ffordd cywir trwy ganol cae. Yn edrych greu y cyfleon, just ddim digon clinigol yn y cwrs cosbi na. Dim un cyfa efo y gol na. No, mi nath o edrych tuag at y dyfarnwr cynorthwyol. Ac yn i'r wystredigaeth, mae wedi cicio'r bêl a mae cael Carden Felen. A dyna Carden Felen gyntaf gêm? Ia. Brookwell, yr eilydd, y cyffyrddiad cyntaf bêl. Wel, yr ailyn, sori bod o ddechrau yr ail hanner yma. Ond codi'r bêl dros y golwr, oedd y Cwpan di fynd rhyw eiliadau cynt oedd wedi clywed ti yn iawn ac yn glir, ond mae'n dal i gymryd yr ergyd araf y gol. Oedd hi'n agos yn dweud? Oedd hi'n agos dros ben. Diolch isio neina, diolch angen neina, bod hi'n cyfyma yn yr uwch gyngreir. Dwi'n gwybod na gen Cwpan di ond dal i fod. Mae rai fod jyst amseru hwnna well. Mae'n gwneud gymaint o dir i redag i fewn i at y gol. Os ti, Derwyddon Cefn yn meddwl bod nhw'n mynd i chwarae'n sgwar ac i fyny'r cae mewn yr ail hanner, maen nhw'n mynd i gael sioc. Fysa hwnna wedi gallu bod yn gychwyn cystal i'r ail hanner ac oedd yr hanner cyntaf i Caernarfon. Ond trwch aden gwybedyn oedd hynny. Ond... Be di hynny, Nick? Be di hynny? Ti'n bod pri bach, mae gen fo adenydd yn does. Mae'r adenydd yn andes adenau yn dydi.
Wings, di son. Ti di clywed am? Oce. Dim ond papur sigaret o'r hwnnw ddau. Oce, na fo. Hwn yn un mwy o synwyr. Dwi'n sylwebau pêl-droed. Waith dysgu. Mae'r glaw yn chwythu I mewn I wyneber heini. Sa chi'n coelio'r peth? Maen nhw'n cael siawr am ddim. Mae'n rhaid nhw cymryd mantais, dwi'n meddwl o cyfleon bach yna. Gareth Evans yn agor I gorff, jyst I basio'r fewn am hwnna'n byd I fewn I cwrs chwech. A da ni'n sôn llawer iawn am hwn, na ddo? O, da ni'n gwneud arbediad na ddo, mond yr un cyntaf na, lle nath I iwdio'r cic gornel I dilyn i'r gol. Mae'n edrych o'r chwarel Caernarfon gyda llawn, dydi? Golwg gyntaf. So mae'n gallu bod yn gyneri yn sicr. Mae wedi chwarae bob eiliad, cofia, I Derwyddon Cefn tymor hyn. Yr unig un. Ashton. Gafodd hwn gardien goch yn ei gêm ddiwetha yn erbyn Caernarfon. A mewn gêm gwpan danllyd ar yr ofal efo'r dyfarnwr yma. Bryn Markham Jones, sa chi'n mynd diastyru'r posibiliad o gardien goch eto. Mae wedi cadw I gardien I boced ac eithio'r un cynnar na yn yr ail hanner i'r eilydd. Mae hwn di chwarae dda, Arsan ma. Arbennig o dda. Arsan ar dan. Wel, mae well chwarae fel Arsan a Jane. Mae Sean Meredith di mynd I hongian oddi ar y coed. Yn neidio un goed neu'r llall. A mae bob cyffyrddiad ma Mike Jones yn mynd I wneud yn yr ail hanner ma. Mynd I gael I wneud I gyfeiliant torf Caernarfon Sitiol iddo fo. A mae Jamie Reid yn chwilio am y cyfleoedd. Ashton un pen y cae, Reid y pen arall. Mae y Derwyddon yn mynd I fod yn beryglus. Nawr, Evans sydd ddim wedi bod ar ben I gêm heno. Mae wedi bod yn dawel, mae'r bêl gan Edge. Fedri nhw'n cael y peli bach a dwad a Starren Thomas na di. Anlwcus, mae hwnna wedi mynd dros y llinell. Ie, Rai Williams yn neud yn dda I gael un o flaen. Do. Y chwaraewr ond wedyn yna, jyst yn camrioli. Pete. Clark ath I fyny wneud I hun yn Newsas. O, na chydig bach o gam ddealltwriaeth yn y chwaraewyr. Ac oedd Edge methu bwydo Reid. Ac o Reid yn camsefyll beth bynnag ac yn cwyno ddyle'r bêl wedi dod yn gynt. Ia, sa gynnu nhw ipyn bach o enw o dyn yma o flaen y gol heno. Sa gynnu nhw hanner cyfla. Edge di enw fo. Ie, da ni yn dall, Malcolm. Nawr, does ddim rheswm o hyd I feddwl nag os di un gol ddim yn ddigon nac di. Diolch yn edrych yn ddigon I Caernarfon. Mae'n lle peryg yn dy feddwl, fydych chi ddim cymryd o'n ganiataol. Mae yna un yn ddigon beth nes I ddeun yn y hanner cyntaf. Ond dydy beth na di yn un gol gyffyrddus I fyny I unrhyw dîm. Dwi'n dall hynny. Dwi'n meddwl gyda Caernarfon fwy o'r meddiant yn yr hael hanner oherwydd y gwynt fa tu ôl nhw, ond mae'n bwysig bod nhw'n cymryd mantais o'r hyn. Chwarae bach yn ddwfwn mae Caernarfon hefyd. Dyna pa mae'n anodd I ffind o'r rhywun, pyn ti ar y bêl, pyn ti'n chwaraewr Caernarfon ar y bêl, edrych am y pas yna, oherwydd bod y gêm wedi stretcho sio gymaint efo'r amddiffyn mor ddwfwn, mae'n anodd dros ben. Gwych gan Simpson efo'r dacl ar Darren Thomas, di ond I gael dim llonydd ar y bel na heno. Mae hwn yn glamp o chwaraewr yn ganol caen ydi. Bachgen yr arfer chwarae'r Hill, wrth gwrs. Cynt o Wrexham hefyd, un o griw o chwaraewyr gafodd ei rhai gan Wrexham yn 2016 a di pethau wedi bod yn iawn y clwb ers hynny. Clark. Chwilio am Brookwell sy'n chwilio am y cyfle I gael dangos I gyflymdra. Mae popeth yn gyfyng iawn ar hyn o bryd, dydy, bys o'r lle. Bys o ddim.
Mae'n gwbl, ac di Caernarfon ddim yn trio lledu'r chwarae llawer chwaith. Ond eto, Bradley'n cael y bel. Efo gefn i'r gol, nid y ddau ddal y bel trio. Cael Brookwell i mewn, ond... Mae'n just... Dwi'n meddwl bod o... mewn balans iawn pan mae'n cael y bel na i fewn, pan mae gefn i'r gol. Mae o sio'r bel yn gwynebu'r amddiffynwr ac yn rhedeg ato. Clark. Smith. Thomas. Lle'r bel yn ganol cael Crowther eto. Sawl gwaith o'n i'n sôn am Crowther yn twtio. At Noah Edwards. Noah Edwards yn cael ei orfodi i basio nôl. Crowther eto. Leo Smith. Allan at Clark. Gwell gan Caernarfon. Chydig bach o feddiant. Y bel allan at Thomas gan Brookwell. Yr eilydd. Dipyn o le gan Thomas i Ed. Mae'n croesi'n isel. Mae'n dod nôl at Clark. Clark yn ergydio. Wel, mi ath i heibio Simpson, o fe lwyddodd y golwr i gweld i. Do, nath i bownsio unwaith, mae'n bownsio a mynd i fewn i'r ddaear. Mae'n awiriad bach gan Simpson oes, ond mae'n pŵer dim mynd. A ti'n disgwyl i'r golwr cael ei amser yn y draws i y gol a i fewn i ddwylo fo. Gwell gan Caernarfon. 4 pas yn olynol am y tro gyntaf yn y gêm. Yep. Crowther, unwaith eto. William Bradley. Pete. A Pete at Cartwright. Noah Edwards. Noah Edwards oedd chydig bach yn lwcus fan yna, doedd. Nôl at Cartwright. Dipyn o le gan Arsan. Arfercho gan Clark. Dau o gefnwyr mwyaf cyffroes y cyngrair yma. Ben a'i gilydd Evans. Mae'n bechonig bod Ben Clark yn chwarae fel amddiffynwr 10. Canol cae ydi i safle gorau fo. Edge yn chwilio am ffo ac am unwaith ond y gamgymeriad bach ganddo fo. Bel gan Edwards eto. Edwards nôl ad Ashton ac ar ôl y cyfnod na feddiant gan Caernarfon. Mae'r Derwyddon hwythau nawr yn cael cyfnod bach o feddiant. Simpson eto, nôl at Ashton. Yn ei sgidiau oren, cyn chwaraewr Aberystwyth Edwards. Fydd i ddim yn hir yn y marn ni, fydd Caernarfon wneud newid a dod â eitha Sam Jones i fyny fel blaenwr. Mae o yn medru, ti'n fawr rhedeg y Sianeli, mae'n medru dal y bel i fyny, mae'n gyda fo lygad am gol, a wedyn wneud Bradley allan ar yr asgell, a wedyn Gareth Evans oddi wrth y cae. Dwi'n mynd gweld pwynt o'n nhw aros fel maen nhw rwan, oherwydd maen nhw, i fi, maen nhw'n gwad problema. Ac hynny yw, mae ddigon hawdd deud, ond mae Brookwell yn eilydd da i ddod mlaen. Ond wrth gwrs, os nad yw'n llenwi'r gofod sydd wedi cael ei adael gan Jamie Breeze, dio ddim yn eilydd da i ddod mlaen, nac di? Na, mae rhaid fod just symud allan i'r chwith lle mae yn dda, lle mae'n mynd i creu rhywbeth, lle mae o'i gyfyndra yn dangos y well. Mae o... Mae'n just... Mae di hwn fod yn ofalus, mae di cicio'r bel nawr te. Mae'r dyfarnwr yn cael gair yna fo. Arsan di Mae di... Arsan sy'n gael carden felen. O'n i'n meddwl am funud, bod Brookwell oedd yn protestio braidd normodol yn mynd i'r ail garden felen. Oedd Arsan, a hynny am Gega hefyd. Ia, bedad, dyna pam. Mae di gael y drosedd. Gael y cicrydd. Ond mae rhaid i Brookwell erbyn mae... Dim diffyg parch di hyn o gwbl unwaith eto, mae'n siŵr pan fi ddeud o, mae o'n... Dydy Brookwell allan ddim dyn mwy o clefar yn y byd. Felly mae eisiau rhywun deitha fo, ei, cadw dy ben yn fan hyn. Ie. Ac yn ganol y hwchfan yna, nawr te, mae newydd gael carden felen, a mae am di gael carden goch. O, mae Arsan, un o chwaraewyr gorau'r gêm, yn gweld i ail garden felen mewn munud, a wyddwch chi be, mae'n gorod gadael. Ac yng nghanol y cyfan, mae reolwr o newydd gael carden felen hefyd am protestio am y gynta. Bydd o hyd yn oed yn fwy blin nawr. Mae Gareth Evans yn dal i esgyd o'i wneud droed, o na, dweud o ddim. Dydy o ddim. Mae hwnna'n just deifio i llawr, a mae'n cael carden goch am hynna. Cwyno gynta, deifio wedyn, mae'n heiddi. Mae hynna'n garden coch sal i gael, go iawn rwan. Ond dyfarnu
dewr fyddech chi'n deud, neu dyfarnu da? Hawdd. Ie, yn hollol. Wedon ni yn y hanner cynta, oedd y dyfarnwr yn y man a'r lle. Oedd e reit uwch ben y sefyllfa. A fe welodd yn glir, bod Arsan just wedi triol cymeryd y ffawl fel petai. A oherwydd ni, oedd heiddi cerdyn melyn arall ar cerdyn coch. Ond hirt gyda fe, achos ti newydd cael cerdyn melyn, peth detha ti'n neud yw sefyll allan yn drwbl. Wel, yr awgrym ydy bod Arsan wedi cael y gyntaf am gicio, oedd y gic wedi cael ei rhoi. Wel, os mae honna oddi, oedd honna yn hallt. Oedd honna yn hallt. Wel, ti'n cael neud? Ond dyna'r neges da ni'n gael o'r yslis. Dyna'r neges da ni'n gael o'r yslis, cicio allan. Dyna wedyn, wrth gwrs, pam bod Stewart Gelling, y rheolwr, mae'n siŵr di protestio'r hyd air, fe welodd o'r garden felen, a wedyn Arsan yn hollol wirion wedyn. Fel oeddech chi'n sôn, diffyg disgyblaeth, ynddo? Dyna Mogs. Iawn, oce, edrych a, le o'n cicio allan, ti'n cael neud hynna. Ti ddim yn cael neud hynna. Cysylltu neu beidio, Malcolm? Cysylltu neu beidio, ti'n cael... Oce, i ymateb o ar yr eiliad, y chwynciad o eiliad yma'n gael ei feddwl, mae'r unig beth mae'n wedi meddwl di, dwi'n cael penelin yn ymhen, dwi'n mynd i gicio allan, a mae'n neud hynny, ei penderfyniad hollol gywir gan y dyn yma. Mae'n anodd fel chwaraewr, achos pyn ti yn cael rhyw ergyd i'w benni, fel yma wedi cael fyna, mae'n rhaid ti cadw dy ben dina, peidio cicio allan. A dyna beth sy'n gwneud i chwaraewyr da rhwng yn anffodus be mae Arsan yn ei nawr. Ac os oedd hynny'n awgrymu Gwendid, mi gafodd y Gwendid i danlinellu wedyn, fynd yn ddiweddarach yn do. Yn hollol. A be mae'n neud wedyn deifio i'r llawr i gael y cardyn goch, ar ôl newid y cardyn melyn, dyle fa wbod yn well. Mae o'n chwaraewr i dda i feddwl fel na. Biti, mae'r gêm di colli gêm y chwaraewr da fanna. Oce, Caernarfon ni'n gwell cyfla rwan, a chi. Dyna dwi ddeud, nes i weld Dan Thomas yn trio chwarae bel rwnd y gornel fewn i'r ymysodwr Sean Bradley a Danny Brookford wedi rhedag oddi wrth y bwlch oedd yn newid chwarae'r bel i fewn. Mae rhaid i gael ymysodwr sy'n arfer chwarae fel ymysodwr i fyny yna. Smith. Os di hwnna'n cyrraedd Thomas, mae'r Derwyddon mewn helynt, a mae yn cyrraedd Thomas! A fe safodd Mike Jones yn gry, a the bel lawr i gorn gwddw ond da chi'n teimlo yn sydyn bod Caernarfon yn gafel yn asgwr yn y gêm yma. Am bel di hwnna i ddechrau fo. Bel 50 llall Lletchaws, mae Darren yn just ffigio. Ti'n gwybod oedd yn mynd i wneud, ond dwi'n meddwl penderfyniad anghywir i fynd am pŵer y fan hyn. Mae'n ei droed chwith o. Felly, oce, dangos ti byn bach o sgil. Coda'r bel o dros y golwr mae o. I gompell yr wrth o llinell gol. Leo Smith. I gymryd y gic gornel, oedd hwnna'n anodd i hamddiffyn ac nath i hongian yn y gwynt. Mae Evans yn mynd fewn amdani hi. Cyfle arall. Brockwell! Wel, dyna beth edrych o'n neud pan mae ar i ora. Ti'n gwybod, ti'n cael ffach bach fel ein gyda fo, erwydd. Edrych am faint o hawdyn, jyst newid ger y fanna. Heibio un, wedyn tynnu ar ei droed de, a cymryd ti yn sydyn, yn gynt. Nawr pawb arall yn meddwl, mynd am y postyn cynta a methu, ond pawb yn ochr i sedd, pan mae o'n y mwd yna. Mae'n fedrych o wedi symud draw i'r allges chwith na normal. Hwna di lle naturiol e. Dyna lle mae o'n licio. Peder ni dod rhywle, dwi'n gwybod sydd i chwarae rôl yna. Mae'n gwybod y rôl ar y chwith na i ddod i fewn, fynd allan. Haworth lawr y chwith, Clark sy'n efo fo. All Haworth i chael i mewn. Amddiffyn da. Ia, Clark yn wych yn aros ar ei draed yn un peth, ond sbio pwyl reit sôl o fo'n deitha fo, dos ni gael y bel awr Crowther. A mae Crowther, mae'n gymaint o help i'r chwaraewyr iau yn ogystal bod yn angor a dim byd arall yng nghanol Caena. Mae'n hyfforddi, wrth gwrs. Mae o'n. Efo ieuenctid dan Ebus. Mae o efo tîm dan 15 Ebus. Mae'n gyfrifol am heini, ond mae o'n dyn sa'n medru, herwydd i brofiad hefyd, medru cael gêm yn un gol i ddim. Neu siŵr bod o ddim yn ymosod llawar a gadael i lleill neu hynny. Enwedig yn y 10. Y bel at Brookwell eto. Brookwell mewn at Noah Edwards. Ydy Noah Edwards yn cael ei dynnu. Mae'n aros ar ei draed beth bynnag. Mae Evans efo fos angen cymorth. A da chi'n teimlo ers y gerdyn goch. Mae
Caernarfon yn teimlo da ni am fynd am hon. Wel, jyst wneud y dyn ychwanegol na weithio, de. Cofia, mae Derwyddon ar ei hôl i, felly fedyn nhw'n jyst wneud dynion tu ôl i'r bel. Mae Bradley di gweud y wych, mae Crawford di gweud y well. Ac o bosib, dyna'r gol sy'n cymryd Caernarfon i rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru. Sean Bradley yn rhoi'r bel ar blat. I'r dyd byddech chi'n hoffi cael y bel ar blat. Nath Crowther y gweddill, Caernarfon 2, Derwyddon Cefn dim. Wel, ti sôn am Crowther yn darllen y gêm, ond sbio Bradley yn neud y dda fan hyn. Blwyddyn dwytha, so wedi cymryd yr ergyd yna o'r ongl yna. Naci. Cadw i ben tro yma, deall lle ydw i ar y cae, Iafyn a chwaraewyr yn helpu, tynnu'r bel yn ôl a'i gosod efo'r pwysau perffaith. Do ddim yn gyda cyfri cyffyrddiad, do ddim yn gyda oedi rediad, a pas tu mewn i'w droed, pasio i fewn i'r gornel. Gwych o gol i Caernarfon, efo un o'r symudiadau gorau o'r gêm. A drach o beth mae'n golygu i Caernarfon, i'r cefnogwyr, pawb yn coleidio, gwych gan Bradley. Fi'n fach bod y wal heb do law. A be da ni'n dechrau gweld, neu falle be da ni'n cael atgoffa ohono fo. Fydd neb eisiau chwarae Caernarfon yn rownd derfynol Cwpan Cymru yma ar yr ofal. Os di Caernarfon yn cyrraedd, mae yna ddigon o amser i'r Derwyddon, ond maen nhw lawr i 10 dyn. A Crowther felly yn chwarae'r rhan yn y gol gyntaf a'r ail gol. Nos Fercher, fe gawn ni Nicky John yn Amsterdam yn cael yr ymateb. Ymateb i be? Wel, mae'r enwau yn cael eu tynnu ar gyfer cystadleuaeth cyngrair y cenhedloedd. Ia, mae hwnnw'n dod nôl eto. Y bel mewn i'r cort! Arbediad nadi! Mae Bradley di gwneud ein dair. Ac o fod yn greor, mae o'n sgoriwr. Ac yn sydyn, mae Caernarfon ar dan. Caernarfon tair, Derwyddon Cefn dim. Yn chwarae teg i Sean yn fan hyn. Mae o'n capeniad hyn, mae Darren yn rhydd lawr o ddim, yn codi ben, mae'n cryfanu, mae'n ei gwadd yn da. Mae hwn ar flat, mae hwnna fo'n cyllad a ffordd cyn dod. Oherwydd, os ti'n penio hwnna, mae dylai fod y gol. Gwadd i penio i, mae'n cadw i lawr, mae'n syrthio i'r llawr, ond mae o'n dim yn y gornel, dwi'n meddwl mae golwr yn neud i mi bach o smonach honni. Ond am gol arall, ella, i wneud y gêm yma yn y gwely i Caernarfon. Sean Bradley tro yma. Gwych gan Bradley. Fy'n heiddi gol fyd i fod yn deg iddo fe. Oedd y dre o rai byth i gofio. Do, ond nath Jones yn y gol yn dda, achos fe nath e ddarllen lle oedd Bradley yn mynd i roed i. Beth sydd y reswm ath i mewn, oherwydd wedi penio i lawr. Yr unig beth mae'n rhaid deud, mae'r ddwy gol wedi cael eu creu o le fydde Arsan wedi bod. Mae y Derwyddon yn talu'n ddrud am ddiffyg disgyblaeth Arsan. Mae'n anodd i gweld nhw'n dod nôl. Mae angen taro nawr yn ei ar fi'n deud. Mae Jamie Reid wedi, oedd o'n cam sefyll. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol yn penderfynu bod na gam sefyll, mae ben o lawr. Does na ddim byd yn mynd yn iawn i'r Derwyddon yn yr ail hanner. Wel, efallai, mond i ail gyfa o'r gêm, Jamie Reid, lle mae wedi cael golwg ar y gol a rwan. Dwi'n gweld o'n cam sefyll o gofod, dwi'n gweld ella'r gwrthiad ar yr amddiffynwr, ond ti'n o fe, sa fi wedi bod yn cwyno am hwnna. Mae'r rhaid cam sefyll yn bendant pan ydych chi'n meddwl mae'r dyfarnwr cynorthwyol ben arall y cair ochr. Dwi'n hollol dall efo faint o agos oedd y dyfarnwr, ond ffordd nath o'n i weld ti'r ailwaith yma na, nath o'n rhedag o safle. Cam sefyll o'n i'm yn meddwl. Ashton, tair i ddim. Evans! A mae rhif... O, ni'n mynd i ddeud rhif 4. O, ni'n mynd i ddeud rhif 4.
A wyddoch chi be, o bawb, Thomas yn ei methu hi. Ia, mae o'n gwenu, cos mae'n gwybod. Dwi'n rhaid i gweld Darren Thomas yn teimlo sori am neb. Mae'n edrych bod o wedi, mae'na amsymudiad, Gareth yn just yn gosod ti. Mae Darren yn cymryd cyffyrddiad sy'n gadael y gol i setio hyn, o wedi mae'n neud y llygad iddo fo wrth fynd am y postyn pella, a mae o'n just tynnu hi i'r postyn cyntaf, ond tynnu ormod, ac ochr anghywir i'r postyn mae'n greu. Just y gwahaniad, just bad mi'n un, sa fi wedi cymryd hwnna ar y cyffyrddiad cyntaf, rhaid fi ddeud. Weithiau ti'n cael gormod amser meddwl fel ymwysodwr. Dwi'n gwybod gyda fe igon o le, a dwi'n gwybod amser yn ei hynny. Wel, am ddylanwad mae'r garden goch na di gael, Sean. Wel, fel o ti'n gweud, Mick, popeth yn dod lawr yn yr ddwy gol diwetha, gyd wedi cael ei creu lawr yr asgell 10 yn Arfon, lle fydde Arsan wedi fod yn amddiffyn. Edge. Cic gol Fifi, gyda llaw, mae nawr Edwards wedi symud draw i fod ar ochr chwith yr amddiffyn i'r Derwyddon. Maen nhw'n amlwg braidd yn hwyr. Ydy maen nhw. Wedi gweld lle mae'r bygythiad yn mynd i fod. Yn amlwg hefyd, ella bod y rheolwr Gelling y Derwyddon Cefn ddim yn gwybod bod Steph Edwards yn medru chwarae ar y chwith yn y cefn. Cwpan ac gyda llaw ar Codi Roberto. Ymosodwr ydi o. A mae angen ymosodwr a goliau ar y Derwyddon nawr. Chydig eiliadau ar ben 20 munud o'r gêm i chwarae. A grandwch ar y dorf. Wel, maen nhw wedi mynd tri yn y cefn. Glaw, pa law. Gwynt, pa wynt. A mae hein yn ffyddlon i'w tîm. Os am cefnogwyr sy'n neud llai o sŵn, os am cefnogwyr ella gwell. Hwna'r uwch gyngred. A dyma'r eilyddio. Ac Charlie Edge sy'n gadael. Di chwarae'n weddol dda? Mae hanner cyntaf, nath o'n oce. Oedd o'n llenwi bylcha, stopio Caernarfon. A wedyn dechrau'r ymosodiadau. Ond yn yr ail hanner, da ni'n diweld o gwbl mae greu. Wedi bod mwy ar ochr y cae. Nag ar y cae. Na te, Roberto. Ac yna mae 5 o goliau. Ac wedi dod o'r Eidal i chwarae Macclesfield ac o Macclesfield i chwarae Derwyddon Cefn. Gwch chi benderfynu a'i fyny neu lawr o'r ysgol. Mae yrfa fod i mynd, ond mae o'n sgoriwr bach digon cyson i Derwyddon Cefn. Un mawr. Mewn â ni i'r 20 munud ola. Ac ar hyn o bryd, mae'n ymddangos mae Caernarfon yr enw cyntaf yn y rownd gyn-derfynol. A'r fel yn cael ei ryddhau unwaith eto, Bradley. A mae Brookwell ar ras. A Leo Smith na hefyd fos ni derbyn ni. Leo Smith, mae'n creu y lle. Mae'n creu mwy o le! A'r postyn! Y postyn yn achub Derwyddon Cefn. Fasai di bod yn gol gampus. Cywirdeb yr ergyd, bron, 100%. O, mae Medfeddi yn geg gwahaniaeth. A gres gweld Leo Smith, just sgiliau campus. Mae nhw dîm gwahanol yr ail hanner, mae'n dydyn. Mae nhw yn herwydd y dîm cael ei wrth y caed yn ei gwahaniaeth mawr, ond fel arall hefyd, mae nhw ar y droed flaen, mae nhw'n positif yn ei penderfyniadau ar y bel. Dyna di gwahaniaeth, mae nhw mwy ffyrnig efo'r penderfyniadau yna hefyd. Ac yn wahanol i Derwyddon Cefn wedi cymeryd i cyfleoedd, lle metho nhw'n wneud yn y hanner cyntaf. Ia, mae hwnna'n bwynt da. Ffow! Gornel, ie, dyna'r gwahaniaeth ynddo, ac os mae y Derwyddon wedi cael 3 neu 4 y gyfleoedd dyma. Smith? Ia, Bradley wneud y belfa. Edrych on. Edrych un arall, ffigio. 4-5 Chris Coch oedd fain o, ond heibio nhw i gyd. Diolch yn dysgu sgiliau fe gyd mewn diwrnod. Na, mae'r gallu yn naturiol gan y dyn yna. Ffow yn paratoi i gymryd y gic. Mae Pete di symud i fyny. Mae'n hongian yn dydi at Pete amdani hi cic gol Fifi. A mae yna newid arall yn mynd i fod.
Ac, wel, dyma chi. Newid arwr am arwr. Mae Nathan Craig yn dod mlaen, un cofi'n gadael, cofi arall yn dod i'r maes. Ia, Darren yn 32 oed rwan, a ti'n meddwl i chdi dy hyn, a hwn ydy'r cyfle dwytha eitha i giro Cwpan Cymru. Dim jyst i Darren y hun, un o ddau mewn oed, ac Caernarfon erioed di cyrraedd y ffeinal udnod o'n Cwpan Cymru, ond Nathan Craig, oedd y diwahard o'r tîm yn y Baris, dwytha ar gêm gyfartal, oedd gyda fo concussion cyn hynny, ac mae o'n ôl yn y tîm, a ti'n gwybod beth ti'n gael gyda Nathan, Mr Caernarfon, mae bob yn gael efo. Am droi chwith. Brookwell. A mae Brookwell, fel oeddech chi'n sôn, Sean, nath o symud yn dod o'r dde i'r chwith ac yn sydyn mae wedi bod yn chwaraewr gwahanol. Ydy, yn wedi gyda Nathan Craig yn dod arno i'r maes, mae'n edrych fel yr hen Caernarfon i fi. Ia, a ti'n hollol iawn, a be mae Brookwell yn cael caniatad i wneud ar y chwith ydy, mae'n cael y bel lle mae'n gwynebu yr amddiffynwr a rhedeg at nhw. Crawddau mewn eto i sbwylio ar Simpson. Noah Edwards, hyfryd, y troiad bach yn gampus ganddo fo, a ma'n mynd i hyn, a mae rhaid i honna fod yn garden arall. Melyn fydd i ac bod yna chwaraewyr eraill, ond da chi'n gallu dall pan bod chwaraewyr Caernarfon yn gandryll. A mae hynny yn gwbl groes yn dydi i ysbryd y gêm yma. Wel, o'n i mewn cyfarfod rheolwyr, dyfarnwyr wythnos yma, ac yn glir Cadi Melyn ydy ers eich di wrth y fod y cefnogwyr dim fi fan hyn, dwi'n licio chwaraewyr gael ei o'r wrth y cae, ond mae'n just digyfaddawd o dacl. Mae'n gwybod yw byth yn mynd i ddal Noah, ond sy'n allan i'r cwrs cosbi ac chwaraewyr eraill yn yna i warchod o. Cadi Melyn ydy reola. Ond be oedd yn biti, oedd o'n ddim yn unig yn rediad da, ond oedd y troiad bach de, oedd y cyfan yn hyfryd, a wedi cael ei sbwylio mor sinigaidd. Ond os na gosbi mynd i fod, ac os pwy sy'n mlaen fel eilydd? Sa hwn yn cyroni bethau fysa. Mae'n llofnod Nathan Craig ar hon. Wel, mae popeth o'i blaid o. Mae'r gwynt yn ei griso. A mae'r gwynt i ôl i gico. Fe ddillan nhw o 4 gol i ddim. Dros y wal i fi. Yn y rownd diwetha, mae'n gyfle iddi fod yn 4 nawr. Dros y wal! Ac mae'n cyffyrddiad cyntaf un. Mae'n gorfodi arbediad gan Mike Jones. Ia, dim yn y gornel gan Nathan. Mae'n trefyd ar draws y golwr. Mae'n ei fod wedi mynd am y posti cyntaf na. Dros y wal i ddweud y golwr weithio'n gletach na hyn. A mae'n arbediad a mae'n cadw'r bel allan. Dyna be oedd y peth pwysig. Dyna beth ti'n gael gyda Nathan Craig ydy safon ar y gwasanaeth. Dyna chi ystadegydd. Mewn y bel gan Smith. Ac hanner amser, 6 i 5. Dyna gymaint ydy'r rheolaeth Caernarfon wedi bod ers yr egwyl. A mae'n debyg yr rhan fwyaf rheina wedi dod, fel o'ch chi'n deud, Sean, ers y gerdyn goch. A mae'r gwynt wedi helpu hefyd, o'r ffaith mae'r alfennau gyda nhw. Craig, unwaith eto, mae hwnna'n gig dda. Mae'n hongian. Mae'n un peth bach wedi bod yn crafu yn cefn ymhenni. Nes i sôn, sa neb yn mynd i fod isio dod i chwarae Caernarfon yn y rownd Genderfynol. Dos am rownd Genderfynol yn mynd i fod, wrth gwrs, mae'n mynd i o'n gau niwtral, yndi? Yndi, mae yn. Ac o'n i ddim yn mynd i ddeud fod chdi di gael neu camgymeriad. Diolch i chi hogiau'n byd yn hywir. Dwi'n falch wedi cael cywir am y hun. A dwi'n falch hwnna, dwi'n gofyn iawn ar ôl gwneud. Wyt ti yn. Felly, ar gau yn niwtral. Cei Conna a'r Seintiau yn chwarae i gilydd fori, wrth gwrs. Dim yn erbyn i gilydd, Cei Conne yn erbyn y Met. A mae'r Seintiau yn chwarae dde newydd. A'r gêm, y gêm nathon ni fwriadu i dilyn. Flint a Prestatyn wedi cael ei hail drefnu ar gyfer nos Fawrth. Nos Fawrth nesaf, y trydydd o Fawrth. Ti'n gwybod be, Nick? Fydd y Cei Conne a Seintiau newydd yn ffefrynna i giro y fori, dwi'n siŵr. Clark. Honna rifydd yn sbiwch. Os a neb yno, mae'r gêm yn cael ei rheoli gan y tîm Carpfen nawr. Dim amheuaeth am hynny. Pawb eisiau'r bel. Pawb yn dangos i'w ongl bach i gael y bel, i dderbyn y bel neu mewn. Cadw'r meddiant, rheoli tempo. Caernarfon hollol wahanol i'r un welson ni cyn yr egwyl.
A maen nhw arediad sal, cofia. 2 pwynt maen nhw wedi cael allan o 24 pwynt yn y gyngrair. Mae'r hediad diweddar nhw wedi bod yn ddifrifol. Mae angen llian i warchod y camerâu. Mae mor lib â hynny yma. Heb ennill yn ei 8 gêm uwch gyngrair Cymru diwetha. Mae wedi bod yn gyfnod hesb iddyn nhw. Mae wedi colli 6 o'i 8 diwetha. 2 bwynt fel y Malcolm yn dweud o 24. Ac a fydd ni'n amser dathlu. Dwi'n siŵr i un dyn eno. A ni ddod i dyn yn amwneiliad, dwi'n siŵr, o'r nesodiad yma. Evans. Nôl at Evans. A mae'r enwau yma nad oedden ni'n ei henwi cyn yr egwyl yn sydyn yn cael ei henwi'n yn fwy ac yn fwy aml. Hugh Griffiths. Dim buddigoliaeth i Caernarfon ers iddo fo ymuno. I dwi'n y leini eto do. Fo fydd y dyn fydd yn dathlu mwy na neb heno. Ac yn erbyn i tîm oedd yn arfer reoli. Cofia, a tho a Derwyddon cefn i ffeinal Cwpan Cymru. Felly mae o wedi cael blas. Di bod na'n barod. Leo Smith ar dderchog. Smith, mae wedi rhoi hwn ar blat. A mae Brookwell yn gorfodi arbediad eto. A wyddwch chi fe sonio ni am Ramsey yn yr hanner cynta, Jones yn yr ail hanner. Mae'n gardyn fel yna wedi cael... A dwi'n meddwl falle bod honna am yr ymdrech i Bagli Smith. Oedd o methu na goedd, ond oedd Leo mewn llwyr reolaeth o sefyllfa ac yn hediad, a wedyn y bas bach slei os ti'n licio clefar. Brookwell, dal fod i sgorio un ebyn un y golwr, edrych a trio bob dim. Allan o'i draed, mae Brookwell yn gwneud efalla, yr unig beth yda cadw i lawr a fynd ar draws y golwr, sa'n mwy clefar. O hwnna'n ddyfarnu da eto yn doedd, ac os oedd o'n ymdrech i ddod â rhediad da i ben. Craig. Wel, mae Sam Jones di dod i'r cae. Mae o mynd i setlo ar yr ochr dde yma, dwi'n meddwl, yn gadael. Jones ymunodd o Bangor dros yr haf. Ac dim ond un gol hyd yn hyn y tymor yma. Un arall, union fel Sean Bradley, mi welon ni well yn o tymor nesaf. Chwaraewr ifanc. Ti'n bod, mae gen i'n cyfyngdra, mae'n cymryd bobl ar, mae'n mynd i wneud beth a ddigwydd. Yn y 10 munud ola. Tair i ddim. Evans. Sbiwch, mor dair maen nhw. Maen nhw ar y blaen o dair i ddim. A mae Leo Smith di chwarae'n ardderchog. Mae o wedi, ond bod nhw gollodd y bel yma, felly oedd o mwy yn derfynol i weithio'n galedig i roi nôl. Nawr te, nos Wener nesaf yn y gêm. Y Seintiau yn erbyn y Bari yn fyw ar S4C. Ac os tîm angen buddigoliaeth y pencampwyr y Seintiau sy'n angen i 7 gêm sydd i fynd a maen nhw 4 pwynt islaw Caernarfon. Allan nhw ddim fforddio gwneud dim byd ond ennill pob un gêm. Mae Ford i gadael gyda llaw a mae Morgan Deicyn. Nath i ymddangosiad cyntaf yn erbyn y Seintiau newydd. Ti'n gwybod be? 1 pwynt allan o 2 ers yr holl mae'r Seintiau newydd wedi gael yn erbyn y Dre Newydd, y Bala a Caernarfon. 1 pwynt yn erbyn y Bala maen nhw wedi gael. Ti'n mynd arfer deud hynny efo 7 gêm i fynd a 4 pwynt sy'n i Caernarfon. Caernarfon sy'n ar y droed blaen gyda'r momentum na. Nhw sy'n mynd i gyroed tymor hyn. Na'r newyddion gorau mae'r Seintiau wedi gael. A ni'n am as chdi'n sbwylio tyda ti. Wel, ar ôl bywil o'n i wrthos diwetha, yr awch a'r angerdd i ennill gêm. Ond, y Seintiau newydd, ti'n mynd i fod dyn, i betio'n erbyn nhw. Be oedd yn ddiddorol,
dim yn unig yn ystod y gêm, ond yn y sylwadau ar ôl y gêm, y sylwadau sydd wedi bod yn ystod yr wythnos, mae'r Ceycona wedi cael I fyny trwynau neu o dan groen, be bynnag ddydwch chi, o dan groen y Seintiau Newydd yn dydyn. Does am cwestiwn oherwydd mae'r tlws na ganddyn nhw. Dyna sydd wedi beth pwysica sydd wedi digwydd nhw. Mae'r tlws gyntaf na ganddyn nhw. Mae'n enillwyr, di gael blas yno fo yn yr ystafell newid a maen nhw wedi cael eu trwyna ar y blaen. Dwi'n mynd gweld nhw'n colli bwyntiau Dre Newydd, y Bari, Caernarfon, na Dre... Mae'n un o'r... Bala? Y Bala. Dwi'n mynd gweld nhw'n colli llawer o bwyntiau neu nhw. Mae un peth newydd groes I meddwl I, mi allan nhw gael y trebl. Medri, ond ti'n gwybod be, mae'r Bala, ia, 3 pwynt mae Bala, so nhw'n mynd I gorffan yn ail go fe. Tol I Seintia, tol I Ceycona. Simpson sy'n gadael. Ia, ddo'n gorfforol cry mewn adeg yn y gêm, ond beth ydych chi'n deud? Dim llawer am chwaraewis ar y cae I Derwyddon Cefn oherwydd yr cadni coch. Fe ydych chi ddim deud bod un wedi cael gêm na ro, neu rydyn nhw ddim wedi bod yn y gêm. Riley. Ymlaen fel eilydd. Ac o'n i'n sôn bod yr eilydd Codi Roberto wedi bod yn chwarae I bêl-droed yn yr Eidal. Mae Thomas Riley wedi dod nôl I Gymru ar ôl cyfnod yn chwarae bêl-droed yn Sweden. Diolch byth bod nhw'n teithio ar dyddiau yma. Clark. Evans. A Derwyddon methu dianc. Mae mor syml â hynny. Mae'r rheolaeth y gêm yma yn llwyr gan Caernarfon a does a ddim cael allan o'i hanner I hynny bron iawn. Wel, bydden nhw'n edrych ymlaen I lechan lan hefyd os dyn nhw'n cael un Caernarfon na'n Cwpan Cymru mai. Mae yna rhaid rhyw fath o hyder i'r tîm. Unwaith eto. Smith! Wel, mae'r chwaraewyr Derwyddon Cefn yn cael enwedig Ashton yn cael gair efo y dafarnwr oherwydd y dacl gan Crowder fo'i studs I fyny. Dod o ddim, dwi'n meddwl. Ashton yn dal I bregethu, dal I gyfarwyddo, ond mae'n edrych fel dyn sy'n gwybod I ddal ei ymladd, ond mae hon y brwydr wedi colli. Ia, mae'n mor broffesiynol yn ei ffordd. Sy'n gret gweld siampl gwych I chwaraewyr ifanc sydd o'r drwodd, bod I dim ar ei holi, mae'n dal yn trio cael ei chwaraewyr I byd o siglo. Craig. Mae hwn wedi cael ei chadw'n fyw yn andros o glyfer! A mae wedi mynd I gefn yr hoed. A mae Griff John wedi sgorio un o'r goliau rhyfedda welwch chi. Ac oedd Jamie Reid, dwi'n credu, ar ei linell yn disgwyl bod y bêl yn mynd I fynd ar do'r hwyd. Ond dal I ddod lawr nath I. Nawr te sut gadwodd John honna fyw, sbiwch! Oedd Jamie Reid yn gafel yn y bar. Dyna beth ydych chi'n neud, ydych chi'n meddwl bod y bêl di mynd allan. Gwyliwch chi eto, y sodliad, dim cyffyriad gan neb, mae'n cyrraedd. Wel, mae'n ffliwc o gol, yna I ddeud hynny, ond mae di gorffan yn yr hwyd. Mae'n cadwy a dir y chwarae, dyna'r unig pwysigrwydd o gan y fon I ben. Oedd o ddim yn meddwl bod o'n mynd I sgorio o'r ongl yna I ddechrau fo. Gwynt yna, di gael pin bach o dylanwad ar y bêl, ond yn sicr. Ydyn nhw'n heiddi 4 gol ar ôl y hanner cyntaf, wel maen nhw wedi cael, a ddim wedi gorffan to. O, grandwch ar hyn, rownd 3, Caernarfon yn cero goetre o 4 I ddim. Y rownd nesa, maen nhw'n cero'r hyd aman o 4 gol I ddim. Yn y gêm yma, maen nhw ar y blaen o 4 gol I ddim. Ti'n trio ddeud? Dwi'n mysio nhw sgorio 5. Mae yna rhyw routine, mae yna rhyw... Nawr te, gadwch chi, dadansodwch hon, Sean Aredydd. O, yn sicr, Nick. Hawdd. What happened next? O, yn ygol yna fe. Just yn... Ti'n gwybod beth yn isio yn wngen ar y bar? Arsan. Gyda Jane. Oedd o'n deud bod o'n gwybod llawer am bêl-droed Cymru. Mae o rwan.
Gêm gwbl wahanol, Sean, yn yr ail hanner. Gêm ddeniadol. Ydy, o be welon ni yn yr ail hanner yn wedig o Caernarfon, maen nhw'n llawn heiddi'r fuddugoliaeth. Ydy, mae'r gardyn coch na wedi effeithio'r gêm yn sicr, ond mae rhaid i roi clod i Caernarfon. Maen nhw wedi gweud patrymau. Bradley ers y fe mynd allan i'r chwyth, fel ni wedi gweud, yn llawr i waith, wedi newid siap Caernarfon a newid y ffordd maen nhw ware. Yn wedi gynnawr gyda cefnwr de, gefnwr chwyth y Caernarfon ôl Craig ar y maes. Mae'n edrych fel yr hen Caernarfon i fi. Campus Evans. Di-baid. Evans eto ar draws y gol. Crowther! Malcolm Allen, seren y gêm. Wel, sa bob Erwin mewn y llun sa fo'n i chael ond na, dim i fi, mae'r dyn yn eistedd tu ôl i Hugh Griffiths a Sean Utley. Y dyn yma, Sean Bradley ydi send y gêm. Di creu problemau, di creu goliau a di sgorio y peniad yma. Felly, oedd hwnna'n just coroni pethau fi yn ymosodol. Mae'n eich di fel am chwaraewyr sy'n newid pethau, sy'n neud pethau ddigwydd yn yr ail hanner, mod i wneud hynny gyd. Bel gan Edwards. Clark, Twt. Mae yna hyder yn bob un cyffyrddiad bellach. Dyna bod ar y blaen o beder gol i ddim yn gwneud i chi. Mae'r glaw yn arllwys ac i'r Derwyddon drian am noson. Ar ei holi ar ôl 90 munud. Colli dyn, lawr i 10 dyn. A wedyn yn colli o beder gol i ddim. Allan di bod yn llawer iawn mwy diflas. Eiliadau yn unig sy'n weddill. Dos o ddim yn weddill. Mae'r fuddugoliaeth yn un swmpus. Mae Hugh Griffiths wedi ail gyfarfod i gen glwb ac mae o wedi arwain i dîm efo Sean Utley i fuddugoliaeth. Y gol i'w rwyd i hun gan Pete efo help gan Crowther. Crowther i hun wedyn, yna Bradley, yna John. Digon i ddathlu. Digon i drafod, fuddugoliaeth swmpus. Mae Caernarfon yn y rownd gynderfynol o Cwpan Cymru. Dewch nôl ato ni i ddadansoddi wedi'r egwyl. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. To all the fun chasers and risk takers, the movers and shakers, and beauty makers, we salute you. Because getting dirty isn't a crime. When Persil removes stains first time. Go on, embrace dirt. Make every month amazing. Win 10 grand every month for 30 years with Set for Life from the National Lottery. Fi'n neud e. Mae hi'n neud ar y ffôn. Rwy'n neud ar y penwythnos. Fi wedi trio neud ar fy hun, ond nawr i'n neud gyda phobl eraill yn grŵp. Gydag amrywiaeth o gefnogaeth ar gael gan y GIG a meddyginiaethau am ddim wrth geisio rhoi'r gorau i ysmygu mae miloedd yn llwyddo gyda chymorth Helpa Fi stopio. Rydych chi 4 gwaith yn fwy tebygol o roi'r gorau iddi gyda'n help ni nac ar eich pen eich hun. Chwiliwch am Helpa Fi stopio, textiwch HMQ i 80818 neu ffoniwch dim 800 dim 85 2219. Head over to mechabingo.com and play Winner Spinner for free with tens of thousands of prizes daily. Mechabingo.com, so entertaining everyone's playing it, probably. Are your old freestanding wardrobes a waste of space? We'll help you uncover up to twice the storage space of freestanding wardrobes. All Sharp's wardrobes are created to fit more in, maximising every millimetre of space and tailoring the perfect storage solutions. Trust Sharps to create beautifully organised space. Call or click for your nearest showroom or free home design visit. Hey, you think that telescope thing can see deeply?
You should see this OCT scanner. It takes a hospital-grade 3D image that could help detect eye conditions up to 4 years earlier. And it's available down there at Specsavers. Now available in outer space. Bag, y benod nesa. Ys lesson, da fi fod am. Dwi'n gwybod. Don't touch me. Dwi ddim yn unrhyw beth i wneud i ti. So you've got some to say this year, eh? Bag, yn parhain o sil ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Noson Caernarfon oddi ar yr ofal. Maen nhw drodd i rownd gynderfynol Cwpan Cymru wedi chwalu'r Derwyddon o 4 gol i ddim. A'r dathliadau werth i gweld fan hyn wedi'r chwiban ola. Chwaraewyr sydd ddim yn chwarae nghanol y cefnogwyr hefyd. A Sean Headley yn eu canol nhw. Mae'n golygu lot. Maen nhw'n y 4 ola ar ôl taro 4 unwaith eto yng Cwpan Cymru. Noson wych i Caernarfon. Bydd y dipyn gwell yn y cwpan yma nhw'n y gyngred ar hyn o bryd. Bydd y Flint a Prestatyn yn cwrdd nos Fawrth o fori. Ceic honna, Met Caerdydd, y Seinti Newydd, a'r Dre Newydd. Geith Caernarfon istedd yn ôl a gwylio. Dewch i ni gael yr ymateb. Draw â ni at Nicky John. O hew, dy fuddugoliaeth gyntaf hefyd y glwb newydd yn erbyn dy gyn glwb. Beth yw'r emosiynau? Fel ti'n dweud, dwi'n hapus iawn. Dwi'n bod yn sgôr criced yn diwedd. Dwi'n meddwl ail hanner, o'n i ddim yn dda hanner cyntaf. O'n i siarad i bechgyn hanner amser, ond pan o'n i efo'r gwynt, o'n i jyst symud y bêl, cadw i'n is o cadw passes yn fach, ac o'n i pasio o gwmpas nhw. Wrth reswm oedd yr cerdyn coch na'n arwydd o cael, ond be newidiodd yn yr ail hanner? A ni jyst ymlacu ar y bêl a cadw i'n fyr, o'n i'n mynd y rhy hir, hanner cyntaf, o'n i sal ac o'n i gael gor y boys hanner amser ac wedyn cael nhw i ymlacu ar y bêl a cadw'r bêl dipyn bach mwy ac rhoi mwy o meddiant. Sean, o'na fydda bob gêm yn gêm gwpan. Da chi'n gallu ennill y gyngrair, ond yn y gwpan, da chi'n neud yn oce? Na, da ni di gael yn iawn eto heno. Mae'n hoflaen y fans mae i gyd, mae'n briliant mynd ymlaen o'n i'r semi-final. Be am yr amgylchiadau heno? Mae'n tywall y glaw, pa mor anodd oedd hynny? Oedd hi reit anodd, ond da ni'n gwybod, os da ni'n gallu chwarae ffwtbol, gael y bel lawr, a os da ni'n gallu cyrra rhywun ar y diwrnod. Ac nes ti greu, nes ti sgorio hefyd, mae ti bod yn noson reit dda i chdi hefyd yn bersonol? Do, yn noson iawn, neis gael gol, neis helpu'r tîm mynd ymlaen. Hew, pa mor bwysig oedd hi hefyd bod chi'n cadw llechan lan heno? Oedd yn anferth, ti'n modd, dyn ni wedi ildio goliau yn y gembed diwethaf yma, ond fel ti'n dweud, mae Rambo efo'r clean sheet gorau yn y gynraedd, dwi'n meddwl, so o'n i dda heddiw. Ti'n modd, o'n i amddiffyn yn dda, a ni ddim chwarae'n dda hanner cyntaf, ond ail hanner yn un wych, ac fel ti'n dweud, dwi'n bach o surprise ad nhw tri a chwarae gymaint o bêl-dwyd efo'r chwaraewyr gynnyn nhw, ond ia, ni dwy'n y bêl gynnyn nhw ac wneud beth ni fod i wneud. A dwi'n siŵr fydd eisiau gweld chi mynd â hynny fewn i'r gyngrair rwan hefyd. Fysa tad, mae'r amdan y ddau gêm diwethaf, ond dyn ni gael rhyw siap arno ni rwan ac dyn ni edrych a beth dyn ni'n gwneud yn well, ond dwi'n hapus iawn efo hwnna. A rown gynderfynol wan, Sean, i edrych ymlaen ato fo hefyd? Ia, edrych ymlaen. Nawn ni gymryd rhywun yn y rawn nesaf yma. Home draw. Home draw, ia. Cofio di, mae'n chael i chwarae'r gael neutral. Hew. Briliant. Dwi'n mynd i ofyn i chdi roi'r champagne ma. Llongyflliadau mawr. Sean Bradley ar yn y gêm. Superb ti, bai. Da iawn. Diolch fawr i chi gyd. Ie, dyn nhw ddim yn mynd i gael gêm gartre, ond Sean Meredith, maen nhw'n gwneud mor dda yn y cwpan. Pwy a wyr, pa mor bell allan o fento maen yma? Falle blwyddyn Caernarfon yw un, fel ti'n gweud, ddim yn gwneud yn arbennig o dda yn y gyngred, ond yn sicr yn y cwpan. Wedi ennill pob gêm 4 gol i ddim hyd yn hyn, felly falle blwyddyn Caernarfon yw i. Ie, ail hanner Caernarfon oedd hi, dim ymwneud yma ni heno, i fod yn deg, o'n i sôn ar yr egwyl ar y blaen o gol i ddim, ond ddim yn heiddi pethau. Faint o ffactor oedd y cerdyn coch na chi'n credu i Arsan? Oedd e'n enfawr, oherwydd fe welwn ni o'r goliau fan hyn, y ffaith bod rhan fwyaf o'r goliau wedi dod lawr yr ochr dde i Caernarfon, ond fe welwn ni'r cerdyn coch yn cicio allan i ddechrau, a tywod,
Mae fe jyst yn rhywbeth rhystredig sy'n fewn chwaraewr. A munud oedd rhwng y ddau. Ie, yn hollol. A wedyn, pyn ti'n gwneud hwnna, pyn ti'n gwybod ti ar gerdyn melyn, y peth diwetha ti sy'n neud yw trial cael, wel, gic rydd, pyn dwi ddim yn gic rydd. A i fod yn deg i Bryn Marco Jones, oedd e reit yn ganol, oedd e yn y lle iawn ar amser iawn, a oedd e yn gerdyn coch yn diwedd y dydd. Union beth o'n i'n mynd i weid, cytuno yn y beid ar y penderfyniadau, pob digwyddiad, oedd y dyfarnwr yn y fan ar lle heno yn gweld. Oedd y penderfyniad dewr serchenni gan y dyfarnwr? Wel na, mae fe'n gwneud penderfyniad o fewn y rheole, a mae fe'n hollol gywir. Ydy, yn bendant. Yn bendant, fel chi'n gweud, ar ôl ydy, sa'n gwybod, oedd Caernarfon fanteisio i'r eitha, Crowther yn taro ar un tîm oedd ynni wedyn. Ie, yn sicr. Welon ni fan hyn, y bel yn dod o draws, a Bradley wneud arbennig o dda. Oedd yn cadw i ben lan, a Crowther yn ei chladdu. Dwi'n ddim yn gyfle hawdd oherwydd, mae'r rhaid ti gadw i lawr, mae'r gwynt tu ôl i ti, mae yna amddiffynwr ar y llinell, a mae'n gadw i benne, a mae'n neud yn leidrych yn lot yn haws na beth yw e. A mae'r hyder, chi'n gweld e'n gwthio trwy gwythiennau nhw ar ôl hynny, a mae'n eich chi fel, pam na gynnu chi'n neud yn y gyngred falle, fi'n gwybod yn yr hanner ucha, a mae'n stori wahanol falle pan chi'n chwarae yn ebyn y gyreion, ond dos bosib allan nhw gymryd lot o'r canlyniad a'r perfformiad yma heno. A fe siwr newn nhw, gyda nhw pwynt dal lawr yn y Bari, Darren Thomas yn dod ar gol yna, iddo nhw, reit ar ôl i Bari yn y blaen, felly, falle newn nhw dechrau kickstart fel petai i'r ail hanner y tymor yn y gyngred, ond yn sicr fydd nhw'n llygadu'r cwpan nawr. Mwy o goliau i ddod, Sean Bradley, seren y gêm hefyd, fe gath y drydedd ac erbyn hyn y Caernarfon yn amlwg. Wrth i bodd, gath e dipyn yn noson enno Bradley. Ie, Darren Thomas, chwip o groesiad, a Bradley, y peniad iawr, beth mae fe'n neud yw cadw i lawr. Dyna'r peth pwysig, bod y golgeidwr yn cael llaw iddi, mae digon o pŵer tu ôl iddi i ffindio ei ffordd mewn i'r net. A mae golgeidwr yn gwisgo lliwiau Caernarfon. Mae'n afeth oedd y ffactor, oedd yn meddwl, mae rai fi weid, mae rai o'r cefnogwyr yna, chi'n gweld yn y blaen, yn lib at ei croen, ond nhw'n dal yn dathlu, yn cofleidio da'r chwaraewyr hefyd, y cofis yn cofleidio, a mae rhaid i weld y gol ola hefyd. Dwi dal yn siŵr beth y gwyddoedd. Dwi'n syniad beth y gwyddoedd. Mae yna athrawon mathemateg yn trial gweld yr ongl oedd hon mewn, dwi'n credu. Ie, credu athro ffiseg fyd, fi'n credu, achos sa'n siŵr beth oedd Jamie Reid yn neud yn hongian oedd y bar, ond yn sicr, mae'n jyst yn trial cael ei nôl mewn i'r mix fel petai, a oherwydd y gwynt a glaw, mae'n jyst yn ffindio ei ffordd mewn i'r net, a mae'r fath o question of sport, what happened next, fi'n credu. Ie, yn bendant, a weithiau, jyst eich noson chiwi, yn bendant dim amheuaeth am hynny. Derwyddon, bydden nhw'n amlwg yn siomedig, o'n i'n sefyll tu ôl y meinciau ar un adeg, a'r rheolwr newydd Stuart Gelling, a lot o weiddi, lot o dadle yn mynd ma'na. Wedodd e cyn y gêm, bod e ddim wedi canolbwyntio llawer ar Bêl-drod Cymru yn yr un gyfnod diwetha. Mae fe'n gwybod tipyn mwy nawr, bydd e'n poeni tipyn mwy nawr? Mae fe'n fforddwr newydd yr gyngred, mae wneud y cymeryd bach o amser iddo fe ddod mewn a deall y ffordd mae'r gyngred yn chwarae eisiau mae dîm yn mynd i warae. Ond yn sicr, mae'n mynd i fod yn talcen caled iddo fe. Ydy, yn bendant, does dim peryg ddyn nhw ddisgyn am hynny. Bron bod efe free hit ar gyfer diwedd y tymor yma. Falle bydden nhw'n gallu cyrraedd y seithfed safle mynd am Ewrop yn y gêm ail gyfle, ond eto, dyn nhw'n brwydro i aros yn y gyngred, mae hwnna'n plaid nhw. Na, os dim pwysau yna fe, felly allai ddi gymeryd i amser, felly wedyn edrych yn y haf, pwy mae'n mynd i ddod mewn, pwy fath o patrwm o chwarae mae fe sy'n chwarae o fewn y tîm, a wedyn adeiladu o fyny. Mae yna sôn bod yna plans mawr yn Derwyddon Cefn, falle un neu ddoi yn mynd yn broffesiynol, felly gan i weld beth digwydd yna. Mae'n gwein bod nhw'n adeiladu gwesti, bydd yn handi. Cyn i aros na. Ewn ni nôl reit i ddechrau'r gêm, achos dechreuodd y cyfan o ran Caernarfon, ar ôl 90 eiliad, 90 munud o'n i'n mynd i weid, yn unig. Ffodus yn hanner cynta, ond falle ni'n gwybod o'r dechrau pa ffordd oedd hon o fynd. Ie, mae wastad yn anodd pyn ti'n ildio mor gynnar yn y gêm, a Pete gath y cyfyriad diwetha, a o fyny, mae'n jyst yn setlo'r nerfau i tîm Hugh Griffiths a Caernarfon, a yn sicr mae'n help, oherwydd fel o'n i wedi gweud, fi oedd na elfen o wynt yn y gêm, a fi geisio nhw gwynt yn yr ail hanner. Ni'n dal yn gweld y glaw yn chwarae fel oedd Nick Farry'n sôn. Mae'r llifoliadau'n berffaith i ddangos y glaw i chi. Felly, mae'r tîm cartre di ennill fan hyn heno.
Byddwch chi'n sefyll mae'r tîm cartre, tîmau cartre ar ffefrynnau fory, Ceycon a Met, y Seintiau Newydd, y Dre Newydd. Ie, a ti'n os ti'n edrych ar tîmau yn y table, Ceycona, y Seintiau Newydd, y dwy dîm gorau yn y gyngred, y ddoi nhw fel ti'n gweud yn chwarae gatre, felly bydde ti'n rhoi bet neu rhyw 5 cino gan ni, fe bydde ni'n mynd am Ceycona, y Seintiau Newydd, a wedyn gen i weld beth digwyddith yn y Flint nos Fawrth. Mae'n ddifur, wrth gwrs, nath y Dre Newydd ennill yn y Seintiau, yn y gyngrair, a bydd yn ddiddorol gweld sut mae'r Seintiau yn ymateb ar ôl colli'n Ceycona, achos ni gyd i gweld y cyfweliadau ar ôl y gêm, Scott Rusco ddim yn hapus. Mae'n mynd i fod yn her iddyn nhw fori neb yn y Dre Newydd i weld os ydyn nhw'n gallu... Ni'n gweud o'r tîm cartre ffefrynnau, falle pwy o oer yn hwnna? Mae da Dre Newydd record da yn y Seintiau Newydd, waren nhw yn y Dre Newydd a hefyd yn eu cartre nhw, felly fydden nhw'n edrych mlaen i'r gêm fori a meddwl, wel, pam lai, dim pwysau yn nhw, y Seintiau Newydd yw'r tîm nhw'r ffefrynnau, felly falle bod hwnna'n mynd i fod yn ffactor. A bydden nhw ddim yn chwarae ar yr ofal yn yr o nesaf, gweithio dymuniad Sean Bradley, ond... Sa'n gwybod, byddech chi'n ffansio chwarae Caernarfon yn y Cwpan ar un o bryd? Na, fi gwybod wedodd Bradley fi cymerwn ni unrhyw un, wel gatre, ie. Ond fydden nhw'n edrych felly am ffordd bach yn haws i'r ffeinal na falle chwarae yn erbyn y Seintiau Newydd neu Ceycona neu un o'r tîmau hynny. Dyna ni, Tim Gwynten o digon o law. Sean, diolch yn fawr iawn am y cwmni unwaith eto. Dim storm choche oedd y problem fan hyn. Corwynt y cofis, maen nhw'n mwynhau'r cwpan. Nos da i chi. Noddi'r pêl-droed ar